Pau pē ke pehē. Mālō e tau maʻu e hoʻatā ni. ʻOku ou kole ke u fakatapu atu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fanongo mai ki he polokalama ko ia ʻo e hoʻatā ni, ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fakatapu atu foki kia Haʻa Matāpule, pehē foki kia Haʻa Takilotu, Tafifonua, pehē foki ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mou lava ke mou mamata mai ki heʻetau polokalama ko ia ʻoku fakahoko atu he efiafi ni. Ko e kiʻi polokalama mavahe eni ʻoku lava ke ma fakahoko atu he efiafi ni, neongo pē ʻoku ʻikai ke sola kiate kimoutolu ʻa e pulutousa. Ka ʻi he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko e talu pē eni ʻema mālōlō ʻi he taʻu kuo hili, ko e maʻu eni e kiʻi faingamālie ʻa Fale ʻAisi pea mo e pulutousa, lava ke nau kiʻi ʻahia mai ʻa e malaʻe. Ko e hangē pē eni ko e faiva fuhu, ko e mālōlō fakahau pē, pea ko ʻene aʻu pē ki he taimi ko ʻoku fiemaʻu ai ke kiʻi hopo mai ki he ring, pea ʻoku fiemaʻu leva ke kiʻi tō mai ki loto ʻa e pulutousa ʻo kiʻi fakaʻaliʻali he efiafi ni. Pea ko ia heʻene pehē, ʻe kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku ongo lelei atu ki ʻapi na ʻa e fakapolokalama ko eni ʻoku fakahoko atu he efiafi ni pea mo e pulutousa. Kapau ʻoku ʻi ai ha palopalema ʻoku ʻikai ke ongo atu kiate koe ki ʻapi na ʻa e polokalama ni, pea ke toki fakaʻilonga mai pē, ka mou kātaki ʻo share atu ʻetau polokalama ke aʻu atu kiate kinautolu kotoa pē ʻe ala ke aʻu atu ki ai e polokalama ko eni he efiafi ni. Manatu ki he kaveinga ʻoku tau ngāue ki ai, ko e ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku ʻoatu pē mei heni, mau feinga ke ʻoatu pē ha faʻahinga taha pē, mei ha faʻahinga tafaʻaki pē. Ko e makehe ko ē ki he polokalama ko eni ʻoku fakahoko atu he efiafi ni, ko e pulutousa ʻoku nau talaange ki ai, ko e taimi polokalama pē pea ta kamata. Ka ʻoku talamai he pulutousa, ka ʻoku fiemaʻu pē ke ʻoatu pē ha kiʻi meʻaʻofa ke tokoni atu ki he ngāue ki hena. Ko ʻene ʻuhinga pē ʻoku ou fiemaʻu ai ke u ʻasi mai polokalama, ko e ʻuhinga ke fai atu ha kiʻi tokoni ke tokoni ki heʻetau ngāue pea mo hono fakahoko mai mei Nuʻusila na. Pea ko ia ʻene pehē, kāinga Tonga, ʻoku fakamālō lahi ʻaupito e kautaha ongoongo ni teʻeki kamata atu ʻema polokalama. Fakamālō lahi kia Fale ʻAisi pea mo e pulutousa, ko e ʻuhinga ko e siʻi kei fie fakamole ʻa hono taimi pea mo e paʻanga, ko e ʻuhinga ke lava ʻo tokoniʻi e kiʻi ngāue ko eni, ko e ʻuhinga ke lava ke fakahoko atu ʻetau ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku lava fakahoko atu. Pea ʻikai ke ngata ai, ka tau toe fitu ki he polokalama ko ia he efiafi ni, ʻoku ne loto pē ke ne hanga ʻo fakapaʻanga, ka lava ke fakahoko atu ia he efiafi ni ʻa e kiʻi polokalama ko eni. Ko ia ʻene pehē, ʻe Fale ʻAisi, mālō e tau maʻu e efiafi ni. ʻOfa pē ʻoku lelei meʻa kotoa pē mei Sacramento mei hena. Neongo ʻoku ou tui mahalo ʻoku mou kiʻi ʻalu ki he efiafi he taimi ni, ka ʻoku ou tui ʻoku taimi lelei pē ke kei ʻa e kakai ke nau fanongoa mai ʻa e polokalama he efiafi ni. Mālō ʻaupito, Sylvester. Mālō e maʻu faingamālie. Ko ia. Pea ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e hiva, ʻoku fuoloa e vā mamaʻo. Ko ia, ko ia. Pea ʻoku ou fakamālō ʻaupito ko e ta toe foki mai. Pea ʻoku ou fie ngāueʻaki pē ʻa e fakatapu, kuo ʻosi hono fakatapua ʻe koe. Tuku muʻa ke ta hoko atu ʻa e polokalama ni, pea ʻoku ou ʻofa atu ki he Tonga kotoa ʻoku meʻa mai ʻi he polokalama ni. Pehē ki he houʻeiki, haʻa matāpule, pehē ki he fuka ʻo Tonga, mo e laʻā ʻo Tonga. Ko ia. Pea pehē e laʻi ʻakau lanu mata ʻo Tonga. Sylvester? Ko ia, ko ia. Pea ko e māhina ni ē, mahalo ʻoku ʻalu ki he māhina ʻe ua ʻeta kiʻi mālōlō. Ko ia. Pea ʻoku ou nofonofo pē, pea u sio ki he anga e meʻa. ʻOku ke ʻilo e meʻa ko e pulutousa. Ko ia, ko ia. Ko e pulutousa ko e faʻahinga meʻangāue ʻoku ʻikai ni ngāue fakaʻaho ʻaki ia. He ʻikai ke fai ha palau onioni ia pe ko e tō tēmata, pea ngāue ki ai e pulutousa. Ko ia. Ko e toki ngāue e pulutousa ʻo kapau ʻe ʻi ai ha moʻunga ʻe tekeʻi pe holoki, pe ko e tekeʻi ha vaotā, pe ko e tekeʻi ha ʻāpiliki, ko e toki meʻa ia ʻe ngāue ai e pulutousa. Ko e pulutousa, ko e faʻahinga meʻangāue ʻoku ʻutu ʻaki ia ʻa e faʻahinga lolo ko e diesel. ʻOku ʻikai ke hangē ko e kā, ke ʻutu penisini, mo e ʻū meʻalele kehe. Ko e foʻi tā pē taha penisini moʻui. ʻUhinga manifu. Ko e lolo, ko e lolo, ko e tīsolo ʻo e pulutousa. Ko e fuʻu meʻa ʻoku fakamoʻui ngataʻa ʻaupito. Pea ʻoku tau pē, tau pē ko e toki ngāue pē ʻa e pulutousa ke holoki ha moʻunga. Pea kapau ʻe moʻui pongipongi, ʻe toki tāmateʻi pē, pehē ni ʻoku tāmateʻi ka takitaha ʻoku hono ʻapi. Heʻikai pehē ke tau lunch, pea tāmateʻi e pulutousa, ʻikai. ʻOku faingataʻa ke moʻui ʻa e lolo, ʻoku fatu. Ko e lolo ko e meʻa ʻoku fatu. Pea ko hono starter ʻoku faingataʻa. Pea ka faifai ange ʻohovale pē ʻoku moʻui. ʻOku fiu hono fakakolekole Sylvester, ko ia, ke mate fuʻu meʻa. Ē? Ko ia. Ko e teke atu, mālohi ka ʻoku fatu e meʻa. Ko e ʻuhinga ia ʻoku taki mālōlō pē, siosio holo, ko ʻene feʻunga pē manga mai pulutousa. Mahino? ʻOua, ko ia. Ko e meʻa ia. Ko e taki nofo. Ko e kiʻi meʻa taha naʻa tau fakatokangaʻi he taʻu kuo ʻosi. ʻA e meʻa ko eni impeach. Ko ia, ko ia. ʻA e vote no confidence. No confidence. Ē, taki mālōlō foki ai. Kau sio mai ki he foʻi meʻa. Pea ko e ta meʻa ko ē te ta fai he ʻaho ni, heʻikai te ta analyze ʻo e taua. Ko ia. No. Ko e meʻa te ta fai ʻe taua, te ta toho lula, toho mape taua. ʻOku ʻi ai e ʻalu ko ē ʻa e kapiteni he vaka. Kātaki, ko ia. ʻOku toho mape, te ta ʻalu mei heni ki Haʻapai, ko Haʻapai ʻoku tuʻu pehē, ta pehē, tuʻu pehē Haʻapai. Ko ia. Ka te ta toho atu e lula, ko e toho atu ko ē e lula, pea ʻilo leva ʻoku ta lele noate. Pea tala mai noate ʻīsite, north east. Ko ia. Pea ko e fai taumuʻa ia te ta lele ai. E toho lula ko ē te ta fai. Mahino, heʻikai te ta hanga ʻo analyze ʻo e. Ko e meʻa ta fakatotolo ki he impeach pe ko e meʻa ko eni naʻe hoko. Ko ia. Ko e ta hanga fua atu e lula, ko e kau tama ko eni, ko ʻeku ʻilo ko ē ki ʻAmelika ni, ki he meʻa pehē. Te ke sio he meʻa ko e faiva. Ko ia. Te ko e faiva ki muʻa pea toki ʻosi e faiva, tāmate pe ko e tāmate pe ko e kaihaʻa pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa. Ki muʻa pea ʻosi ke pehē mai TN, ʻosi maʻu e foʻi faiva ai. ʻOsi maʻu e tama kaihaʻa ai. ʻOsi maʻu e tama tāmate. Ē? Tama kovi kotoa pē naʻe fai he fai. Maʻu kātoa ai. Ko ia, ko ia. Ē? Ko ia. Pea ke sio ki he, ko e lau ko ē ʻa e Tohi Tapu. Te u hanga muimuiʻi hoʻo angahala, ʻo foʻi tuʻa, kae leva kuo maʻu koe. Ko e lau ia ʻaku. Ko e lau ia ʻa e tohi. Fakatātā ki he meʻa ko ē ʻa e faiva ko ē ʻa Holiuti. Ko ia. Ka ʻi ai ha faiva ia taʻemaʻu. Neongo mālie e kaihaʻa, mālie ʻa e tama tāmate, mālie e kau faihala. Ka muimui atu pē angahala honau tuʻa. Teʻeki ai ke ʻosi e faiva, TN, kuo maʻu e kau tama ai. Ko ia. Ē? Ko ia, ko ia. Ka ko e, ta sio ki he impeach. Ta hanga leva ʻo hiki mai impeach, ta toho lula leva ai. Ko ia. Ko hai kau tama naʻa nau fai impeach? Ē? Ko ia. Ta hanga toho e lula ai pe ko hai, ko fē kau tama ko ia. Te tau maʻu ai mahalo ko e toko ono pe ko e toko 10. Ko ia. Tau pehē, fakatātā. Mai, ko ia. Ko e ta hanga mahalo, maʻu ai kau tama ko ia. Tau hanga leva fakatotolo. Ko e fakatotolo ʻoku fai ʻe ʻAmelika ni ka ʻohovale pē kuo tāmate ha taha ʻi Sacramento he feituʻu ko eni. Ko e ʻuluaki meʻa pē ʻa e kau polisi heni ko e tā ki he pilīsone. Ko ia. Ko hai naʻe toki tukuange ki tuʻa ko e tāmate, tama tāmate? Ko hai naʻe toki tukuange ki tuʻa, kapau ko e foʻi kaihaʻa? Ko hai naʻe toki tukuange ki tuʻa ko e tama kaihaʻa? Ko e tama ko Paul. Ko ia. Pea ʻalu leva fakatotolo ia Paul. Ko e pēseti lahi taha e maʻu, ko e kakai naʻe toki tukuange mai. Ko ia. Ē? Ko ia. Te nau toe ʻomai pē nautolu ʻo fai e meʻa tatau. Ē? Ko ia. Ko e fai atu e fuʻu meʻa hē, fai atu e fuʻu meʻa hē. ʻE fakatotoloʻi ko e ʻalu holo pē ʻa e kau tama tatau. Ko e fua lula ia ko ē ʻoku ta toho. Ko ia. Toho lula ko ē ʻa e kapiteni. Ē? Heʻikai te ta hanga ʻo analyze ko eni. Ta hanga ʻo toho lula meʻa ko eni. Ke fakatotoloʻi e kau tama ko eni naʻa ko hai naʻa ne fai impeachment. Ē? Ko ia. Fakatotolo atu. Ko e kau tama tatau pē ko ē, he kau tama ko ē naʻa nau tutu ʻa Tonga. Ko e kau tama tatau pē eni. ʻOku ke ʻiloʻi e meʻa ko e uloa. ʻOku ke sio he uloa. Ko ia, ko ia. ʻOku ʻai mo ke ʻalu ki tahi sa West Africa, ē? Ko ia, ko ia. ʻOku ke sio he meʻa ko e uloa. Ko e taiti mai ko ē toho ko ē kupenga. Meimei maʻu ko ē kupenga. Te ke sio he ngaahi mataʻi-ika lalahi. Nau feinga moʻui. Ko nautolu eni ʻe puna ki tuʻa. ʻE nofo holo pē fanga kiʻi ika iiki ʻi lalo. He kupenga. Ko ia. Ko e ngaahi fuʻu mataʻi-ika lalahi eni ʻe puna ki tuʻa. Ē? Ko ia. He ʻoku nau ʻiloʻi ʻoku haʻu e mate. ʻOku haʻu e meʻa ko ē. Tala meʻa kotoa pē ʻoku hala. Ko e ʻuhinga ia ʻi Fisi ko ē. Lolotonga lele e fuʻu tanu hala. Lele to, ʻalu e hā. Langa e, tala pē nautolu ia kovi. Ko e hā ʻuhinga, ʻoku nau feinga moʻui. Naʻe nau kovi ʻa nautolu naʻe fai ki muʻa. Pea nau haʻu, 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 haʻu. ʻOku haʻu e kupenga ke tai, ke tāvaʻe e kupenga. Ke sio he ngaahi mataʻika lalahi, kamata ke nau puna ki tuʻa. Mahino? Ko ia. ʻE ʻuhinga ia impeach ko eni. Sangke te ta tohoʻi mai Lula, ko e kakai ko ē naʻa nau fai e meʻa ko eni. Mahalo pē naʻa nau fai e meʻa he community. Mahalo pē ko e family. Mahalo pē ko e siasi. Ko ia. I don't know. I don't know. And I don't care. Ka ko e muimui ko e lau ko ē ʻa e tama ko ē. Tamai, te muimui ko ē. Ē? Ko ia, ko ia. Mahino, te ke sio ki Tonga. Tutu ʻa Tonga. Sylvester. Vela ʻa Tonga. Ha meʻa ʻoku hoko ki Tonga, ʻosi ʻa Tonga ia. Mahino? Ko ia. ʻOsi fakaʻofoʻofa ʻa Tonga. Kapau te ke ʻalu hala taufa, ʻoku ke ʻalu ʻi New York, Manhattan, ke ʻalu he Broadway, tatau tofu pē mo Tonga. Hala taufa. ʻOku ke ʻalu ʻi London, ʻoku ke ʻalu ʻi France, tatau tofu pē mo Tonga. ʻOku ke ʻalu he Karangahape, Queen Street, Nuʻusila, Auckland, tatau tofu pē mo hala taufa. Mahino? Ko ia. ʻOsi ngaohi ia. Mahino? ʻOsi ngaohi ia. Ka ko hai ʻoku vela, ʻoku ke ʻilo ʻoku ʻi ai e fuʻu vela ʻi Tonga he ʻaho ni. Mahino ʻo Sylvester? Mai, mai. ʻOku ke ʻilo e vela ko ia? ʻOku ke ʻilo e vela ko ia? Ka tamu ko ē naʻa nau tutu ʻa Tonga, nau ʻalu holo pē kau kohu nau foʻi tuʻa. ʻIkai lava tala meʻa ko ia. ʻOi, mālie lā, mālie. Ko e tamu ko ē, ʻoku ʻalu ange ko e tele ko ē hohomoi tahi. ʻOku ʻai mo ke ʻalu ki tahi, Sylvester. ʻOku ʻai mo ke ʻalu ʻo ki tahi. Tuʻu pē mei mamaʻo e Fale ʻAisi ʻo lī pē e meʻa. Lailoni mei mamaʻo ki tahi. ʻAlu ʻo sio he lele ai, ka ko e hohomo. Ko ia. ʻOku lele hohomo kae kohu ʻa mui. ʻAtu ngaahi fuʻu iku he kele. Pea ʻoku lele ko ia kae kohu, pehē tofu pē nau ō holo. ʻOku nau ʻalu kae kohu ʻa mui. Mai, hangē ko e ʻalu ʻa e hohomo. Ko ia, ko ia. Ē? Te ke sio atu ʻoku nau tangutu mai, te ke sio atu ʻoku nau tuʻu, te nau sio atu ʻoku nau tala lelei mo e langa fonua mo e hā, mo e hā. No, don't worry about that. Sio atu ai ia ki mui ʻoku kohukohu mai mui ia. Ko ia. ʻA ia ko e, ʻoku sai ʻa Tonga ia. Mālie ʻaupito. Ko Tonga ia ʻoku kohu. Mālie ʻaupito e fakakaukau e Pulutousa. Mālie ʻaupito e foʻi kamata ko eni hoʻo. Ko e fakatalanoa fakamautolu ʻoku fakahoko mo e kau tangata ʻoku fakaafeʻi mai ki heni. Mau talanoa mautolu nau analyze ʻo nautolu e anga ko ē ʻa e vote of no confidence kapau ko e tōpiki ia. Ka ko e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ke hanga ʻo ʻomai he efiafi ni ʻoku ke toho lula fua koe. ʻA ia ʻoku ke ʻalu koe ki he toho lula fua he efiafi ni. Ke hanga koe ia ʻo fusiʻi e foʻi afo ai ʻo haʻu mei ai hoʻo fakakaukau pea ʻoku hanga ʻo lau ko e meʻa ʻoku mau ko e fakakaukau, ko e ʻuhinga foki ʻeta polokalama ʻa e Pulutousa, teke ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku toka kovi. Kapau leva ʻoku mahino ʻa e tuʻunga ko ia ʻo e vote of no confidence, kapau, ʻa ia ʻoku ke pehē kapau ʻe te ta kiʻi haʻu mei ai mei he vote of no confidence, ka ta kiʻi haʻu ange ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga, ʻoku ke vakai hifo ki he tuʻu ko ē ʻa e fonua, lahi ko ē ko e palopalema e kakai he drugs. ʻOku ʻikai ko ha palopalema ia ha taha. ʻOku ʻikai ke u tui au ko ha palopalema ia ha puleʻanga, pe ko ha palopalema ha kau taki lotu. Pe ko e palopalema fakakātoa pē ia ki Tonga, ke fai ha vakai ki ai ʻa e ngaahi mātuʻa, ko e tautolu ngaahi fāmili, mo e meʻa. Ka ko e hā e anga hoʻo vakai mo e Pulutousa ki he ʻuhinga, ki he drugs. Ko e hā e meʻa te tau fai ke tokoni ki he drugs. Ke fakasiʻisiʻi mo taʻofi ʻaupito e drugs. Sylvester. Ko ia. Sylvester. Ko ia, ko ia. ʻUluaki fehuʻi te ta fai. Who pulled the trigger? Ko ia. Mahino? Ko ia. Who pulled the trigger? Ko hai naʻa ne kamosi e meʻa fana? Ko ia. Excuse me. Hai naʻa ne kamosi. ʻOku ke ʻilo e meʻa ko e taulanga mataʻitofe. ʻIkai ke ʻilo pe naʻa ta lave ki ai kimuʻa he taʻu kuo ʻosi pe ʻikai. ʻOku ke ʻilo e taulanga mataʻitofe. Ko ia. ʻO e drugs. Ko fē? Columbia. ʻI lalo heni ʻi ʻAmelika. Ko ia. Mahino? Ko ia. Columbia. Taulanga mataʻitofe ia meʻa. Ko hai naʻe ʻalu ki ai? Ko e tama misione. Naʻe ʻave ʻo fakalangilangiʻi mei Columbia. ʻOku ke ʻilo ʻa Columbia ʻe Salesa? Ko ia. ʻOku ʻikai ke nau sai nautolu mo ʻAmelika. They don't talk. They don't talk even one word. No. America don't like it. New Zealand don't like them. Australia don't like them. ʻIkai ke sai ai ʻAositelēlia mo māmani ʻi Columbia. Ko e taha pē fonua ʻe sai ki ai Columbia, ha taha ʻoku ʻi ai revolution. Angatuʻu. Ko e kakai ia ʻoku sai ai ʻa Columbia. Ko hai leva naʻe ʻalu ki ai? Ko hai naʻe ʻalu ʻo fakalangilangi ai? Hā e meʻa ke fai fakalangilangi Nuʻusila mo ʻAositelēlia he ngaahi puleʻanga ko ia? Kae ʻave ki he feituʻu ko ē ʻoku ʻikai ke alea mo māmani, pea ko e taulanga mataʻitofe ia meʻa. Te tau toe tāmateʻi fēfē e drugs? Ē? Ko ia. ʻOku pau naʻe ʻi ai ʻū tila ia. Naʻe pau naʻe ʻi ai money underneath the table. Mahino? Ko ia, ko ia. Ko Tonga ia ki hono puleʻi he meʻa pehē, kae ʻamanga mai e fanga kiʻi fonua ko ē. Piece of cake ia kia nautolu. Ko e hā e meʻa ko hau? Ko ui ʻa Tonga ia ko e taulanga mataʻitofe. Ko e Kingdom of Ice. Something like that. Kingdom of Ice. Naʻe ʻosi ui ʻa Tonga ia ko e Kingdom of Ice. Ko ia. What's the difference? What's the difference? Kingdom of Ice mo e taulanga mataʻitofe. Same thing. Mahino? Ko ia. Sai. ʻOku ʻi ai e tama ʻoku ʻi ai hono kete he tuʻu hake he meʻa ko ia he taimi ni. ʻA e kiʻi tama ko ena ko Afi. Ko ia. Hola. Ko ia. ʻA e kiʻi sulu. Kapau ʻa e puleʻanga ko hanga puke ia ʻa Hola. Haʻu heni haʻu polisi. Mahino? Ko ia. Haʻu heni haʻu polisi. Pea tau ngāueʻaki leva ʻa Hola. He ʻoku ʻi ai e ʻilo ʻa Hola ki Tonga kātoa. Ko ia. ʻE anga ʻeku sio. ʻOku ʻi ai e ʻilo. Puke mai ʻa Hola. Ē? Ke hoko ko e polisi fakatotolo. Ke nau hanga pukeʻi. Sylvester, ko hono maumau ē. ʻOku ke ʻilo ʻe ʻAmelika ni e meʻa ko e drugs heni. Kau tuʻu ko eni he hala. Ko hai, ko nautolu naʻa nau hū mai mei Mexico mo Colombia meʻa. ʻIkai, ko e fuʻu kau milionea ia he puleʻanga ʻoku nau hanga hū mai ko e meʻa. Kau temokalati, kau tuʻumālie, hū mai e meʻa. Toki momo atu ki he kau tuʻu vehala. Ko ia. Mahino? Ko ia. Pea pehē ʻa Tonga ia. ʻOku ʻi ai e fuʻu kau, ʻoku ʻi ai e fuʻu kakai māʻolunga. Pea ʻoku tonu ke hangē ko e kiʻi tama ko ena. ʻOku ʻi ai ʻene ʻilo. Pukeʻi mai, kae feinga ke poʻi. ʻUluaki poʻi e kau tama ko ia. ʻA ʻolunga, tuku ange ʻa lalo. Talisiʻi ʻa lalo ke meʻa kai. ʻUluaki poʻi ʻa ʻolunga ke fai mo tāpuniʻi. Saupuluʻi e meʻa ko ē mama ʻi ʻolunga. Ko ia. Mahino? Ko ia. ʻOku ʻi ai e meʻa mama. ʻOku ʻi ai e ʻū meʻa ia ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ki ai. Mahino? Ko ia. ʻOhovale pē ko falati e meʻa ko e drugs ia ʻi Tonga. Ko ia. Who pulled the trigger? Ko hai te tau tuku ʻaki? Ē? Ko ia. Te tau tuku ʻaki ʻa meʻa, teʻeki ke ʻalu ki Colombia, kae tuku ʻa e tama ko ē, naʻe ʻosi ʻalu ki Colombia, ki he taulanga mataʻitofe. Ko ia. Ko e ngaahi faka hoʻo afe ki Colombia, pea ʻoku ou tui ʻoku ke ʻosi lau pē mo ke ʻosi mamata pē ʻi he ngaahi ongoongo ʻoku tuku atu mei he ngaahi kautaha ʻi ʻAositelēlia. ʻA ia ʻoku nau tukuakiʻi foki he ngaahi ongoongo ko ia naʻe kau ʻa e taha ʻo e kau minisitā he lolotonga ni he taimi ko ē, ka naʻe teʻeki ke minisitā he taimi ko ia, ʻi hono fakaafeʻi ʻa e taki ko ē ʻo e drugs mei Colombia ke ʻalu hifo ki Tonga. Naʻe ʻikai ke fai ha talanoa ia ki he drugs, ka ko e ʻuhinga pē ko hono feinga ke tuku hifo ki Tonga. Pea ʻoku hangē kuo fihi leva ʻa e meʻa pea ʻikai ke toe, neongo ʻe ʻikai ke tau toe ʻalu ʻo fekumi holo pe ko hai, pe ko hai. ʻA ia ko e meʻa foki ʻoku fiemaʻu he taimi ni he kakai ia, ko e hā e meʻa te tau fai. Ko e hā e meʻa te tau fai he taimi ni he ngaahi mātuʻa, ngaahi siasi, tautolu ʻi muli. Ko e hā e meʻa te tau fai ke lava ʻo taʻofi, mo ʻave fānau mo e toʻutupu mamaʻo mei he drugs. Ko e hā hoʻo fakakaukau ki ai? Sylvester. Ko ia. Ko e palopalema faingataʻa foki. Ko ia. Ē? Ko ia. He ko e foʻi palopalema pē ia ʻoku ne veteki ko ē ʻa e masiva. Ē? Ko ia. Ko e te siʻi masiva he ʻaho ni. Ko e meʻa pē te ne ʻomai ʻete mei pulu māsima, ko ʻete fakatau e drugs. Drugs. Ē? Ko ia. Ko ʻete ala pē kia he ʻaho ni, ko ʻete ala kita he paʻanga lahi. Ko ia. Pea ʻe lava fēfē ke tupu. Pea kapau kuo fonu ʻa Tonga. ʻIkai ke tau ʻilo ki he. Ko e hā e lahi e meʻa. Tau sio tautolu kuo flood, kuo lahi, overflow e meʻa ia ʻi Tonga. Tonga, ko ia. Ē? Ko ia. Ko e lomi hifo ē, kuo makape hake, makape hake, kuo meʻa hake. Ko e tau sio atu leva ki ai, ko e hā e meʻa ʻe fai. Ko ia. Ē? Ko ia. Hangē ko eni ko ʻeku tala atu ko ē ʻanenai. Ko e kau e meʻa ko ena e kiʻi tama ko ena ko hai. Ko e kiʻi tama ko ena ʻoku tuʻu hake ko ē ʻo lea ko ē he meʻa. Mei Tonga. Kapau ʻe hanga he kau polisi ʻo pouʻi e kiʻi tama, ka nau hanga ʻo pāʻi ʻa Tonga. ʻE ʻi ai e konga lahi, peseti lahi e tama ē te ne ʻilo ia. Te ne tala ia. Ko ia. ʻA e meʻa ko ia. Ē? Ko ia. Ko e anga pē ia, he ko ʻeku sio atu ko ē he meʻa ko eni ko ʻAmelika eni. Faingataʻa. Ko ia, ko ia. Kuo hoko ai pē ia meʻa, kuo paasi ia ʻi ʻAmelika ni ke ngofua ʻa e ifi marijuana. Ē? Ko ia. ʻOsi paasi ia heni. Ē? Ko ia. Pea ko e tau sio atu leva ki Tonga, kuo tōmui e meʻa kotoa. Ka ko e tau sio atu ko hoʻo fehuʻi. Ko e hā e meʻa te tau fai? Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e foʻi meʻa pē eni ko ʻeku sio ko ē ki ai. Ko ena ʻoku taulaki, ko e kiʻi tama ʻoku tuʻu hake, ko e hano kete. Tau poupou ki ai. Tuʻu hake. Hangē ʻoku meʻa. Teʻeki ai ke u maʻu lelei ka hangē kiate au. Ko e kiʻi tama ʻoku ne tuʻu hake ke, ʻoku ne pouʻi e meʻa pea ʻoku ne ʻilo pea ʻoku. Ē? Ko ia. Ko e foʻi meʻa pē eni ʻoku fai, ko e ala atu ko e polisi ʻo pukeʻi mai e kiʻi tama. Ke nau ngāue fakataha. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea mo e kakai ko ē ʻoku ʻi ai ʻenau ʻilo fakameʻa. He ʻoku ʻikai ko afi pē. ʻOku ʻi ai e tokolahi ia ʻoku nau ʻilo ki he meʻa. Pukeʻi mai fanga kiʻi tamaiki ko ia. Ko ia. Ē? Nau ngāue fakataha mo e kau polisi. Ē? Ko ia. Pe ko e hā hano faʻahinga founga. Nau hū ʻo polisi. Pe ʻoku nau fakapulipuli. Detective. Nau hā, nau fanga kiʻi ngāue mo e meʻa. Ka nau feingaʻi e drugs ʻi Tonga. Ko ia. Mālō ʻoku ʻi ai hanau ʻofa līʻoa ke nau ngāue ki he puleʻanga Tonga. Ko ia. Ka tonu ke tau ala ki ai. ʻO tokoni. ʻO tokoni ki ai. ʻE, Faleʻaisi, mālō ʻaupito ko e, naʻe kiʻi polokalama fakamuimui ko eni mo Palōfesa Lafitani. Naʻa ne fakahoko ai ki he public, ʻa e fakakaukau ʻoku fakahoko ʻe Nōpele ʻe Lord Lasike, pea mo Lord Tangi. Ko e fakakaukau ko eni ko e ui ʻa e kalapu ko eni ʻoku nau kau ki ai, kalapu kau ʻa Tonga. Ke fai hano talanoa, ko e ʻuhinga ia ke liliu leva pe fakamālohi, ka ko e fakakaukau pē ia ke tuku mai ki he funga tēpile, ke talanoaʻi he kakai ʻi he taimi ni. Kuo nau vakai nautolu ki he liliu naʻe fai 2010 ʻoku ʻikai ke ngāue, ʻoku nau pehē, ʻe sai ange kapau ʻe fili ʻe he kakai ʻa e kau fakafofonga ʻe toko 17 ki Fale Alea, fili mai he kau nōpele ʻenau kau fakafofonga ʻe toko hiva, pea hanga leva he tuʻi ʻo fili mai ʻa e palēmia mo e kau minisitā mei he toko 26 ko ia. ʻI heʻene pehē leva te ne hanga leva ʻo taʻofi e palopalema ko eni mo e fekoloʻaki fakapaati ʻoku hoko he kominiti, pea te ne taʻofi leva mo e horse trading, mo e fakatau hoosi, hūfanga he fakatapu. Ko e hā hoʻo vakai ki ai, pea mo e pulutousa ki he fakakaukau ko eni? Ko e foʻi fakakaukau lelei ia. ʻA e meʻa ko ena ʻoku ʻi ai foki e kau tama ʻoku ou toki sio hifo he pō pē. Ko ia. Hanga ko ena ʻe Lasike. Ko ia. Mo e Fofoʻanga. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻEnau hanga ko ena ʻo fai ko ena e fuʻu meʻa ko eni pea ʻoku ou poupou lahi au ki ai. Ko e meʻa ia ʻoku tau loto ki ai. Ko ia. Ke hanga he tuʻi ʻo fili ʻa e palēmia. Ko ia, ē? Ko ia, ko ia. Faʻahinga meʻa pē. Ko ia. Poupou peseti ʻe 100 ia. Ko e meʻa ia ʻoku tau loto ki ai. Ē, ke tuku ange e tuʻi, ke ne fili pē ʻene kakai. He ko e kakai ko ē ʻoku ō atu ko ē, ko e kakai ʻe ngāue mo e tuʻi. Mahino, naʻa ta polo kia, kalama ki ai kimuʻa. ʻE anga fēfē ke ʻomai ha taha, pea ʻomai ʻo lī mai ha taha, hangē ha lī mai ki he dumpster, ha taha ʻoku ʻikai ke na kāinga, ke feongoongoi mo e tuʻi. Ke na ngāueʻi ʻa Tonga. No. Kuo pau, ko Trump eni. Fuʻu fonua temokalati ko eni. Ko Trump. Tau pehē ko e tuʻi ia ʻo ʻAmelika ni mo māmani. Ko Trump ʻoku ne fili ʻene tama Prime Minister, tama Palēmia. Fili mei ʻe Trump. Teʻeki ai ke ʻalu atu ʻa Trump ia ke palesiteni ke fakanofo, ʻosi ʻalu atu ia mo ʻene tama. Haʻu ʻa Pīteni, ʻosi haʻu pē ʻa Pīteni ia mo ʻene tama, mo Kamala. Ko e taʻahine. Ē? Fili pē ia ʻe heni. Ko ʻene sai ia. Mahino, pea hangē ko hotau tuʻi. Fili pē ʻe ia, he ko e tama ko ē, ʻoku ʻalu hake ko Prime Minister. ʻOku hangē ia ko e ha taha ko ē. Tapu mo e tuʻi, kakano taha mo e tuʻi. Kuo pau ke na feongoongoi. Mahino? Ko e nofo ko ē ʻa e tuʻi. Kuo pau ke nofo e tuʻi, ke ne siofi ʻa e fuʻu ʻa Tonga kātoa. Mahino? Tama lelei, ne ʻiloʻi tama ʻoku meʻa, ko e tama ia ko ē te ne hanga siofi he ʻaho mo e pō. Pau ʻe ʻomai e tama ke na ngāue. ʻOku ke ʻiloʻi e meʻa ko e kapiteni e vaka. Ē? Ko e kapiteni e vaka, ko ʻene ʻā pē ko ē he pongipongi, tui hono teunga pea ʻosi pē. Pea toki takai e tama. ʻIkai ke lea ia ki ha taha. Teitei lea. ʻAlu pē ʻo siosio ki he kau tama pōsini. Kau tama fakaʻuli. Sio ki he fua ʻoku nau lele ai. Pea toki lue takai holo pē ʻo seke vaka meʻa ʻoku maumau mo e meʻa. ʻIkai ke lea ia ki ha taha. Ē? ʻIkai ke teitei lea. Ka kuo pau ke fai ʻene ngāue ʻana kuo pau ke ne sio. Pehē tofu pē tuʻi. Neongo e nofo e tuʻi, ka ʻoku ne hanga siofi ʻa e lelei fakalūkufua mo e meʻa. Pea lava leva ʻe tā mai, ʻe tā mai, ei, Toko, fēfē e meʻa ko ē, fēfē ʻetau muʻa, fēfē ʻetau muli, fēfē ʻa loto, fēfē ʻana, ē? ʻE tātā atu ʻe fakamatala kātoa, lakuʻi atu. Ka ʻe anga fēfē haʻane laku fakamatala atu ʻoku fehiʻa mai tuʻi ia he sio ki ai. Ē? He ʻoku holi e tama ia ko ē ke kalo takai holo ia ʻo fufuuʻi e meʻa mei he tuʻi. Kae hū pē meʻa ia ʻene kau tama ʻana. Mahino, te nau tauaki toho fakafufū nautolu ai. ʻIkai ke ha palopalema ia. Tuku ange meʻa ki he kapiteni ke ne fai ʻe ia ʻene ngāue. Fili ʻene kakai, pea ne fili ha taha ʻoku nau feongoongoi, pea fili ha taha ke ne fai e ngāue ʻo lava. Mahino? Ka ʻoua naʻa nofo pē ko ē ka hanga haʻu e tama Prime Minister ia fai teliha atu e meʻa ko ē. Ē? Ko ʻene kau tama. Tā ko ē ko e fuʻu kau tama naʻe ʻikai ke nau ako nautolu mo meʻa. ʻOku ke ʻilo hiva ko ē ʻa e kau pātele. Kaila atu e pātele ki he fanga kumā. Fanga kumā, ko mou ō ki fē? Tali mai fanga kumā, ko mau lele ki hē ʻo kai e mā pātele. Ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi he taimi ko ē. He puleʻanga kuo ʻosi. Naʻa nau lele nautolu e fanga kumā ia ʻo kai e mā pātele. ʻO kai pē ke ʻosiʻosinga mālie. Mahino? Ko e fakakaukau foki ē, Fale ʻAisi. Ko e fakakaukau foki eni ʻe tafaʻaki ʻe taha, kae ʻoatu pē ke tau sio ki ai. ʻOku pehē leva he fakakaukau. Kapau leva ʻe te tau toe ʻatu tautolu ʻo fakafoki ki he tuʻi ke ne fai ʻe ia e fili ko ia. Manatu foki, naʻe fai foki ʻa ʻetau political reform he 2010. ʻOku tala mai ko ē he kau tama ko ē naʻa nau fakahoko e ngāue. Naʻe mokoi ʻa ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Nima. Ke ne hanga ʻo momoi mai ʻa e, ʻo fai e fiemaʻu ko ia ʻa e kakai, ke fili he kakai ʻa e palēmia pea mo e kau, pea hanga leva e palēmia fili e kau minisitā. Ka ʻoku pehē he niʻihi ia, ʻi he fakakaukau ko eni, ko hono lavakiʻi nai eni ʻo e kakai, ʻe hano toe feingaʻi ke tau toe fakafoki ʻa e foʻi meʻa ko ē naʻe ʻosi momoi mai ʻe Tupou Nima. Ko e lavaki nai eni ki he kakai, mo kinautolu naʻa nau fakahoko e ngaahi ngāue mālohi. No, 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 ʻIkai? No, no, no. Okay. Don't do that. Okay. Naʻa ke sio ki he poto ʻa e Tuʻi Nima. Ko ia. Tau ʻoho atu ko ē ke ʻange meʻa. Ke sio ki heʻene poto. Naʻa ne ʻosi ʻilo ia e meʻa ko ē ʻe hoko. Te tau iku ki he meʻa ko eni. Te tau mai, ē, hia, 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 kou, kou. Ē? Mou ʻalu, fiemālie, mou ʻoua te mou hoa, fanga, ʻalu. Hā e meʻa iku ki ai. Sylvester, te tau tuku pehē pē ʻa Tonga, ke pehē pē ʻa Tonga, kuo tō ʻa Tonga ki he moana vavale. Ko ia. Ko ia. Mahino? Ko ia. Ko e ʻuhinga pē ko hā, who pulled the trigger? Ta ʻosi toho lula ki ai. Ko ia. Ko e tama ko ē naʻa ne pulu e trigger. He do nothing about it. Ko ia. He don't know how to do it. And then we gonna leave it like that. Pea ta ʻai mai e claim ko ena, ke claim pehē mai, pehē mai, ʻoku tau lavakiʻi e kakai. Ko ia. Ko e kakai ʻoku ne mate. Tala mai e himi ʻa Molitoni, naʻa ne faʻu ʻe Toketā Molitoni ʻa e himi mo ʻeku kui. Tala mai he ongo tama. Tau lī ha maea. Ko ia. Tau ʻoho ha musi. Ka ʻikai te tau mate he mate ʻangaua. ʻOku tau kaungāhia, ʻoku tau kaungākau, mo e faʻahinga kakai malaʻia pē. Tau ʻoho ha musi, tau hanga ʻo fakafoki e meʻa. Foki ki he tuʻi. Ko e taʻu ʻe fiha ke tau ō mai. Ko e kiʻi taʻu pē eni ʻe fiha kuo ʻange ki ai. Pea kuo hangē ko e lau ko ē e meʻa. Kuo sepo e sepo. Mai? Ko ia, ko ia. Ko e lau e finemotuʻa. Ē? Ko ia. Pea ko e meʻa ni te tau tuku pehē ʻa Tonga. Ē? Koeʻuhi ko e lau e fanga vale, mo e lau pē e tokotaha. Ko ia. Ko e vīsone. Naʻa ʻosi atu ka ko e vīsone, ko e mohe misi. Ko ia. Mahino? Ko ia. Ko e kakai fakapikopiko ʻoku lahi vīsone. Ē? Koeʻuhi ke maʻu ai ʻenau meʻa mo e meʻa mo e hā mo e hā. Ko ʻenau tau ʻo sio tonu hotau mata ai. Sio tonu ai. Ko e tau, nau tala mai he taimi ni, nau meʻa ni, nau tala mai, ko e lavakiʻi e kakai. Naʻe ʻosi ʻomai e fuʻu meʻa pea ko ʻenau tau sio tonu hotau mata. Ko ia. Nothing but Ko ia. mess up, big mess. Tonga is in a big mess. Mahino? Ko ia. Te nau tuku ʻaki e tuʻi, tuku ʻaki e houʻeiki. Ke sio ki Fisi. Ko ia. ʻO ke sio ki Fisi. ʻIkai ke aʻu e paʻanga ʻa Tonga ki Fisi. Toe taʻu ʻe 200 pea toki aʻu e paʻanga ʻa Tonga ki Fisi. Kuo ke ʻalu ʻi Fisi he sio he masiva ʻi Fisi. Kai he kau taki. ʻA e paʻanga kae lue lalo taʻe silipa e kakai. Pea mohe he fale mei he puha sipi. ʻI Fisi e fanga kiʻi kolo. Ko ia. ʻOku ʻi ai ha meʻa pehē ʻi Tonga. Ka ʻosi mai ha tā ha kiʻi motu ʻi Tonga, tau pehē ko e tā ha fea ʻi ʻAmelika. Ngaahi fuʻu kofu mo e ngaahi faka. ʻA e fanga kiʻi ʻotu motu, pe ko Vavaʻu, pe ko Niua. Ko ia. Ka meʻa pehē ia, ke lue lalo taʻe silipa ha taha ʻi Tonga. ʻAho ni. Fisi. Paʻanga lahi, ko e meʻa ui ko e kai ko e paʻanga he kau taki. Ka tau hanu, ʻo tala ko e hā mo e hā, ʻosi pea ʻomai mo tau kelekele, pea mau laku atu heni 500 miliona he taʻu. Ka nofo nautolu e kau fakapikopiko inu kava holo pē, mo tali e tau silini, ke toʻo ai e levi, mo toʻo ai e hā, mo hā, mo hā, mo hā, mo hā. ʻIkai ke nau fakakaukau ke ʻai ha pisinisi, ke fai ʻaki e meʻa, kae hanga ʻe Siaina ʻo tata e paʻanga. Ko ia. No. Take it back. Ē, mālō. Ka falavakiʻi ia. Naʻe ʻosi ʻatu e faingamālie ke nau ō. Pea naʻe ʻatu ngutu pē ia he tuʻi. Ko ia. Mo, ko ena. Pea ko ena ʻoku meʻa, fakafoki ngutu mai pē. Fakafoki ngutu. Naʻa tau tau he holisi. Naʻe foki ngutu atu, fakafoki ngutu mai. Mālō ʻaupito e Fale ʻAisi kau, kimoutolu ko ē, kau mamata ʻoku mou tau fononga mo kimoutolu he polokalama ko eni Pulutousa. Ko e polokalama mavahe foki eni ʻoku ma ʻoatu he ʻaho ni, hangē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻi he kamataʻanga e polokalama. Ko e polokalama ko eni, ko e loto māfana pē ʻa Fale ʻAisi ke na ma faʻa polokalama pē maua he taʻu kuo ʻosi, naʻa mou faʻa mamata pē ki ai naʻe ma ngaahi polokalama he taʻu kuo ʻosi. Pea ʻoku mālōlō mai, talu ʻema mālōlō ʻi Tīsema, pea ʻoku loto pē ia ke ne sponsor pē ʻene polokalama, ke ma fakahoko atu. Pea ko ʻema polokalama maua ʻe lele atu he, ko e taʻu ni foki ko e taʻu fili Fale Alea eni. Pea ko e lava pē ke vakaiʻi ʻe Fale ʻAisi pea mo e Pulutousa, ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻīsiu mahuʻinga, ke hū mai ʻo ʻomai ʻene view, pea mo e view ko ē ʻa e Pulutousa, ki he ngaahi ʻīsiu ko ia ke vakai ki ai e kakai, ʻe hū mai leva ia ma fakahoko atu e ngaahi polokalama ko ia, tau fononga pehē atu ai pē ʻi he taʻu ni, ko e ko ha polokalama eni ʻe te ma lele hokohoko atu he uike kotoa, Ko e polokalama ko eni ʻe tōtō holo pē e polokalama, ka te ma nofo pē ʻo vakaiʻi e pulutousa ko eni, vakaiʻi e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga, vakaiʻi e ngaahi ngaʻunu ko eni ʻoku hoko ʻi he fili Fale Alea, pea ʻe fakafalala mei ai ʻene hū mai ko ia ʻo fakahoko atu e fanga kiʻi polokalama ko eni. Pea mou manatuʻi ko e view eni ia ʻa Pulutousa, pea mo e, ʻa Fale ʻAisi pea mo e Pulutousa, ki he ngaahi ʻīsiu ko ia. ʻOku ʻatā pē ke ke ʻomai hoʻo view, pea kapau ʻikai te ke tui ki ai, pe te ke tui ki ai, ko e meʻa tauʻatāina, ko e meʻa mahuʻinga ʻetau talanoa ko eni, ʻo talanoa he ngaahi ʻīsiu, pea tau toki vahevahe ai ʻetau ngaahi view. ʻI heʻene aʻu mai ko ē ʻe Fale ʻAisi ni, ʻoku ou tui pē naʻa ke vakai ki he, naʻe ʻi ai e polokalama foʻou naʻa mau fakahoko atu pē mei heni, ko e polokalama ko ē naʻe ui ko e ʻIkale Vakai ʻi he ʻUnivēsi. Ko e polokalama ko eni naʻa mau fakahoko he uike ʻosi, te mau toe fakahoko atu ia he efiafi ʻapongipongi. Ko e polokalama ko eni naʻe meʻa mahuʻinga ʻaupito naʻa ku pick up he polokalama ko eni. Ko e taumuʻa ko ē ʻa e group ko eni ʻoku ui ko e puleʻanga fakatuʻi, puleʻanga fakakonisitūtone, faka-Kalaisi. ʻA ia ko e foʻi meʻa ia ʻe tolu naʻa nau fokotuʻu ʻi he taumuʻa ngāue ko ē ʻa e group ko eni, pea ʻoku ʻi ai e ongo kanititeiti ʻe ua ʻoku na kau ʻi he polokalama ko eni. Ko e hā hoʻo anga hoʻo vakai ki he tuʻu ko ē ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko eni pea mo e ongo kanititeiti ʻoku nau hanga ʻo tuku mai? Sylvester, ko ia. Tama Talo mo Talo. Ko e tama ko Talo. Ko ia. Talo mahuʻinga. Ko ia. ʻO, mou maheni pē, ē? Naʻa ku fanongo ʻo ku lele ʻa Talo. Naʻe kiʻi lele foki muʻa. Pea ʻalu, pea haʻu. Naʻe ʻikai ke meʻa ka ku toe ʻohovale he meʻa ko Talo. Sai ʻaupito ʻaupito. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ia ko ē naʻa ta kiʻi polokalama kimuʻa, taʻu ʻosi. Ko ia. Pea u tala atu, fuʻu toko 17. Fuʻu maumau taimi ʻene tokolahi pehē ʻi Tonga. Ko ia. Tonu ke taha mei Nuʻusila, taha mei hē, taha mo tautolu heni, mo ʻAositelēlia. Ko ia. Ko e taha ia ha foʻi fakapipiki lelei taha ʻa e puleʻanga Tonga ki ʻAmelika ni. Ko ia. Hangē ko ʻene ko e foʻi lea meʻa ko e vakai, ʻIkale ʻo Niu Vakai. Ko ia. Manatuʻi ko e tama mei, ko Talo mei Pea. Ko ia. Mei Niu Vakai. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko ʻene fakapipiki mai ʻa e ʻIkale ai. Ko ia. Ko e meʻa. Taha ia foʻi connect lelei ʻaupito ʻaupito. Ke taha mei heni, taha ʻi Nuʻusila, taha. ʻOua toe ō ia fili. ʻOsi mahino pē foʻi fika pau ia ʻa ʻAmelika ni ko e foʻi taha. Pea toki faʻiteliha ʻAmelika ni ko hai ʻave. Hai e fili. Tipeni mei he fili. Fili ʻa Nuʻusila, ʻAositelēlia. Taha pau. Ē? Ko ia. Pea hangē ko e siʻi kakai fefine ʻo tautolu, fuʻu lahi ʻetau polepole he kakai fefine mo e loi mo e meʻa. Ka ʻoku ʻikai ke tau fakalangilangi, tonu ke ʻi ai ha foʻi sea ʻe ua ʻa e kakai fefine. Fale Alea. Mālie. Toki fili pē kakai fefine foʻi toko ua. ʻOtomētiki pē ʻena foʻi ua ʻanautolu. ʻOtomētiki ʻetau foʻi taha, taha moutolu, taha ē, taha ē. Pea ʻoku lava leva ke tau koneki, ko e matapā ia ki ʻAmelika ni mo Nuʻusila, ke tau hanga ʻo avangi e ngaahi meʻa ʻoku tātāpuni. Ko ia. Mahino, heʻikai ava ia heʻetau nofo vāmamaʻo pehē. ʻE ava ia he taimi ko eni ʻoku ʻi ai haʻatau fakafofonga heni. Ko ia. ʻIkai ke ʻuhinga au ko Talo. ʻIkai ke ʻuhinga au ko hai. Ka ʻi ai e tama heni te ne hanga ʻo avangi e ʻū meʻa ko ia, tipeni. ʻOku mou ʻilo ʻAmelika ni, ʻoku ʻi ai e lau afe mei Siaina, ʻInitia he taʻu. Tuku kehe fakafonu pepa mo e fakafonu visa. Ko ia. ʻOtomētiki ʻenau mahua mai ki heni. Pea ʻi ai e kau Siaina, ka haʻu ha Siaina ki heni, heʻikai foki ia ki Tonga hano report. ʻIkai, ʻoku ʻi ai ʻenau fuʻu kau loea ʻanautolu, ko e taaʻi atu pē ki ai. Tala mai, ē, don't touch, don't touch. Ko e vali viku ena, ʻoua te ke ala koe ia. Ē? Ko ia. ʻA e immigration ni. ʻOku tonu ke pehē ʻa Tonga. He kapau ʻe ō mai ʻetau kau Tonga heni, kau ʻi ai ʻetau fuʻu tama heni. Ko e tala, ē, Talo. Pea mai Talo, ʻō, ʻoua te mou ʻalu moutolu ki ai. ʻOku ʻi ai e feinga ia ʻe fai ia hena. ʻOku mou sio? Pea ʻe feinga leva e kau tama pehē ke ʻomai haʻatau foʻi toko 500 he taʻu. Tuku kehe fakafonu pepa mo e loto. Ko ia. Mahino? ʻIkai ke u tokanga pe ko hai. ʻIkai ke u tokanga pe ko hai, pe ko Talo, pe ko hai, pe ko hai. Ka ko Talo eni ʻoku hopo mai ʻo meʻa. ʻOku ou tuʻu ʻaki ʻa Talo. Ko Talo ʻoku ne fai heni ʻū meʻa fakapuleʻanga. Ke kaikai Tonga. Ko Talo ʻoku ne fai heni ʻū meʻa. Ko e nima ia ʻoku ou ʻilo ʻa Talo. ʻOku ʻi ai e fuʻu community San Francisco. Naʻa ku kau ai au, mo e taʻu eni ʻe 30 ʻe mai ai mo Talo. Mahino? Pea u haʻu au heni ki Sacramento, au ʻeke kia Talo, tamai ʻe Talo kei lele pē meʻa ai. Ē? Naʻe ʻū faingamālie ia, ʻū meʻa naʻe ʻofa mai he mau community, ngaahi fale mahaki mo e meʻa ke ʻomai ʻave taʻetotongi ki Tonga. Naʻa mau uta ki Tonga. Ē? Ko e ʻū faingamālie ko ia ʻe maʻu mei he ʻū meʻa ko eni ʻoku tau lau ko ē ki ai. Ko e ʻatu mai ki Tonga, fuʻu 500 miliona ki he kau tama ko ē. Tuku mai ha foʻi toko tolu. Taha, ua, tolu. Fuʻu fonua ko ē ʻoku ʻatunga atu ʻa Tonga ki ai, Nuʻusila ʻo eni mo ē. Ka mau hanga ʻo lakuʻi atu ʻa Tonga. ʻE hake ki tuʻa ʻa e koloa ia ʻi Tonga. Mahino? Ko e ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai e matapā, ʻoku ʻi ai mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻoku fai ki Tonga. Kae tipeni mei he ʻi ai ʻetau tama heni. Ko e meʻa ia ko ē naʻa ku tala ko ē ki Puke, he ʻoku ʻalu ko ē ʻo lele ʻi Puke. Te u hanga ʻo ʻavangi e matapā, te u ʻalu ki he Congress ko ē ʻa ʻAmelika ni. Te u ʻalu ʻo feinga e ʻū matapā meʻa ai. Ē, te u lava ʻo talanoa. Mahino? Ka ko e maʻu naʻe taʻetui ʻa Puke ka ua, fili pē toko tolu pē ko e toko 15 naʻe. Ē? ʻOku ou lele atu he taha ʻalu ki falekoloa, tau kaila mai e finemotuʻa, ʻAisi, toʻo mai e foʻi mā. Ko e finemotuʻa ko ia, ko e kole mā he ʻaho ki he ʻaho mo e pata. Ka naʻe ʻikai ke tohi ia au. Ko tangi. ʻAlu he, ʻalu ka sifa tūta faiva, ē? Ko e hā e nounou ʻa Puke. Mou nounou, mou ō ki he ka sifa tūta faiva naʻa mou tohi ai. Ē? Ke u haʻu au ko e tangata puke, pea te u haʻu ʻo maʻu hoʻomou silini, pea te u haʻu ʻo tokoni, mou motou ʻo tohi ē. Ē? ʻA Hofoa Puke mo. Mou ʻi ai. ʻOua naʻa toe fanongo hoku telinga ʻo mou toe tohi mai ha meʻa kiate au. Ka ʻikai ka ko e anga ia ʻeta talanoa ki he meʻa. Mālie, mālie lahi. Kapau ʻe ʻi ai ha kakai. Mālie lahi ē. Ka ko e, Pale ʻAisi, ʻoku ʻi ai e kiʻi fehuʻi heni ʻe taha kuo ʻomai he kāinga. Ke tuku atu pē ke ta sio, ko e kiʻi fehuʻi maʻamaʻa pē ia kuo pehē mai. Ko e taʻu eni ʻe 10 talu e fai ko ē ʻetau liliu, ko e kiʻi fehuʻi ʻe tokotaha ko Sione. Ko e taʻu eni ʻe 10 hono fai e liliu, ko e fehuʻi ʻa Sione, ʻoku lelei nai ki he fonua e liliu naʻa tau fai, pe ʻoku lahi ange ʻa e palopalema. Kapau leva pea ne pehē leva, kapau leva ʻoku lahi e palopalema. Kapau ʻoku lelei pea tuku pē. Pea tau hokohoko atu pē. Kapau leva ʻoku lahi e palopalema, pea ʻoku totonu nai ke fai haʻatau tohi ki he tuʻi ʻo fakahā ki ai naʻa ʻoku toe ʻi ai ha founga ke fakaleleiʻi ʻaki ʻa e palopalema ko eni. Ko e hā e vakai ki ai ʻe Pulutousa? ʻOsi mahino pē kia Sione ʻene fehuʻi. Ko ia. Ko e palopalema ʻoku haʻu ko e lau ko ē ʻa e finemotuʻa. Ē? Ko ia. ʻOku fele mo fafa e palopalema he ko e meʻa ko eni. ʻA eni ʻoku tau pihia ai he ʻaho ni. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ʻoku tonu ia, ʻoku ʻikai ke tonu ia ke tohi. Ē, te tohi tuku. Ko e meʻa pē fai ko e step in e puleʻanga, taʻofi ʻaupito e meʻa ko eni. Pea ko ena ʻoku sai ʻoku step in e. Ke sio ki he meʻa ko eni. Ke sio ki he meʻa ko ē ʻoku ou tala atu kia koe. Ko ia. Ko e fuʻu patoa ni ʻoku vela. ʻOsi e vela ʻa Tonga. Ko e fuʻu patoa ni ʻoku vela. Mahuʻi hifo e fuʻu international. Mahuʻi hifo e fuʻu continental. Mahuʻi hifo e fuʻu global. Ē? Ko ia. Tau hanga fakamaʻopoʻopo, ko e fakamaʻopoʻopo pē naʻa tau fai ko hono kato. Ko ia. Ka tau foki ki he meʻa motuʻa. Motuʻa, ko ia. Ka tau ongoʻi lau ko ē ʻa e finemotuʻa ko ē he lotu. ʻEiki ē, mālō e tali lotu. Ko ia. Tau nonga pea tau fiemālie. Moʻoni. Tonga. Ka tau kumi, ko e hā e meʻa ʻoku tau toe kumi? ʻOku tau maʻu pē ʻa hēvani ʻi māmani. Ko ia. Hotau tuʻi, hotau houʻeiki, hotau kakai. Kakai eni mau laku atu e 5 miliona. ʻAlu ʻi Fisi pea mo Haʻamoa. Ongo fonua tālā e Pasifiki. Nau laku atu ha paʻanga pehē ki Fisi mo Tonga. ʻE he kakai, mau laku atu. Pea ko atu ʻe Tupou mo houʻeiki homou kelekele. Ko e hā homou meʻa mou toe tangi ki ai, hoʻomou tui ki he fakakaukau ha tokotaha. Koeʻuhi ke maʻu ai ha meʻa ʻene fānau. Ko ia. Te u tala atu e meʻa ko eni. Kimuʻa pea mate Masi. Naʻa ku sio hono foʻi tā. Hangē pē ha taha ko ē kuo ʻosi vela. Naʻa ku sio meʻa pea kuo ava e nifo pea kuo. Tangutu mai ko e fuʻu putuʻi ʻakau ʻa taʻu vela. Sylvester, fakamolemole heʻeku lea. ʻOku ke ʻilo ʻa e ngāue lelei he puleʻanga, ʻe taʻaki ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. ʻOku ke ʻilo ʻa Tupou ʻUluaki, ʻe taʻaki ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu neongo kuo ne pekia. ʻE kei taʻaki ʻene ngāue lelei. Pea kapau naʻa ke ngāue kovi, ʻe kei taʻaki mo ia. ʻO aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo māmani. Naʻa ke ʻilo e tama ko ē naʻe lau ki ai ʻa Lafitani, naʻa ne tuʻusi, naʻe faʻa lau ki ai ʻa ʻAkilisi, naʻe tuʻusi e ʻulu, tuʻusi, faʻa ʻai ko e talanoa e tuʻusi ʻulu mo. Ka tau sio atu pē, tau maninia heʻene lea pehē, hangē ʻoku ne ʻai ki he tuʻi. Ka ʻikai ke ne tala hono vakuʻi mai ʻe Pilitānia tama, ʻomai ʻo kili ua pea tuʻusi e ʻulu mo meʻa. ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku tonu ke fai ki he kakai naʻa nau fai e meʻa tatau. I'm sorry. Naʻa ku tala atu kia koe, ko e tafua lula ia. Naʻa ku tala atu kia koe, ko e tafua lula ia te ta ʻalu ʻalu. Te fakahela tautolu ia he analyze mo e hā mo e hā. Ko e meʻa fai ia ʻaku ia, ko e sio atu ʻaku ia, te u hanga ʻo fua lula meʻa. Te u ʻomai lula ko e kapiteni, te u hanga ʻo fua meʻa. Ē? Te tau mangamanga atu. Hono fua. Pea ko hono totonu. Tau lele noate, no east. Tāmateʻi kātoa meʻa ko ē. Mālie. Ko e foʻi konga eni, ʻe Fale ʻAisi, te ta kiʻi ʻunu ki ai. Ko e foʻi konga eni, kau pē he ta faʻa polokalama ko e taʻu kuo ʻosi. Saiʻia e kakai ai. Pea ko e ʻuhinga foki ko e taʻu fili eni, ko e taʻu eni ʻoku fakahoko ai ko e taʻu eni foki ʻoku fakahoko ai ko e, ʻa e fili Fale Alea ʻi Nōvema. Pea ko e kiʻi foʻi konga ko ē naʻa ke fakahoko he ta faʻa polokalama he taʻu kuo ʻosi naʻa ke tā mai. Tā ʻana te ke kiʻi hanga ʻo tala mai e kau fakafofonga ko ē kakai, he taimi ni. Pea ko e ʻuhinga he ko e fehuʻi foki ʻoku fai he taimi ni. Ko hai e fakafofonga lelei taha ʻoku totonu ke ʻalu ki Fale Alea? Ko e fehuʻi mahuʻinga ia ʻoku talanoaʻi he kakai, kamata hono talanoaʻi, ʻe toki tuku pē fehuʻi ko ia ʻe aʻu ki he ʻaho ko e fai fili Nōvema. ʻA ia ko e fehuʻi ia ko ē ʻe ʻoatu he efiafi ni kiate koe. Ko hai e fakafofonga lelei taha ʻoku totonu ke hū ki Fale Alea? ʻA ia te ke ʻuluaki vakaiʻi e kau fakafofonga ʻe toko 17 ʻi Fale Alea. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha kau fakafofonga ai ʻoku ke pehē ʻoku lelei pē nautolu ia. Pe ko e hā e ʻuhinga pea tuku pē nautolu ʻi loto. Pea kapau leva ʻoku ke pehē ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku totonu ke fetongi. Pea ko e hā e ʻuhinga ki ai? Ko e, ke fai ange haʻo fakamatala mai ki ai mei he Pulutousa. Fēfē ange hoʻo vakai ki he kau fakafofonga ko ē ʻi Fale Alea? Kamata pē mei he fika ʻuluaki. Ko e fehuʻi sai taha. Ko ia. Naʻa ke fehuʻi mai foki kimuʻa. Ko ia. ʻA naʻe ʻikai ke u tali lelei ki ai. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko eni ʻoku maau ʻeku sio. Ko ia. Pea aʻu mai ko ē ki he taimi ni ʻoku ou sio, sio, sio. Maau e sio. Ko ʻeku tala atu pē kia koe. ʻOku ke ʻeke mai kia au. Ko ia. Pea ʻikai te u toe loi atu au. ʻOku ke loi au, ko e pehē au meʻa ko e loi. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko au ia ʻoku ou pehē ʻaupito au meʻa ko e loi, ʻoku ou fie ʻalu au ki hēvani. Ē? Ko ia, ko ia. Moʻoni lahi, moʻoni lahi. Ko ʻeku tala atu pē kia koe. Sa fua lula atu pē. Ko ia. Ko e fua atu e lula tala mai ko e tama patoa tuli ki tuʻa. Patoa tuli ki tuʻa. Patoa tuli. ʻIkai ke ha taha ia sai ai. ʻIkai te ha ʻuhinga ia te mālohi ko e, kakai ko e ʻuhinga pē ko ʻene lēsisita ai. Kakai taʻe fai ha meʻa. Kakai ʻoku ʻikai ke nau lava fai ha meʻa. Ko ia. Mahino? Ko ia. Te ke sio ai he tau hala tala mai ʻoku kovi hala. Tala mai ʻoku hā, kae tuku, fuʻu koniteina fiha ʻoku haʻu ki ʻAmelika ni. Nuʻusila, ʻAositelēlia. Ko e hā, ko e sai e hala. Ko ia. Pea sai e ʻekonomi, sai e hā. Ko e hā, ko e hā, ngaohi e fale tevele ʻa Nukuʻalofa, ngaohi mo e uafu. Ka ne ʻikai e lockdown ni, ʻatu ka mai e meili, miliona fiha māhina ʻoku lakuʻi mai ki Tonga. Ko ia. Mahino? Ko ia. Pea nau ō fai taha he palasi, fakaʻofoʻofa, fai taha he palasi. Souvenir. Ke nau ō ki Tonga ke ō sio he palasi ʻo Tonga. Nofo ai e tuʻi. Fakaʻofoʻofa hono ngaohi. Pea ō fai taha he hala taufa. Mahino? Ko ia, ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu. Ko e meʻa ko ē ʻoku pehē mai ko ē ki he kakai ko hai e meʻa. ʻE Savasa. Kapau ko au e tuʻi. I'm sorry. Patoa kātoa, ʻuki tuʻa. Kapau ko au e meʻa. ʻIkai ke u loto, ʻikai ke u sai au, ke haʻu e patoa, haʻu ʻo ne fakangalikoviʻi hotau ko fonua. Tala ʻoku hā mo hā mo hā. ʻIkai ke kakai lāunga tautolu. Kakai ngāue tautolu. Pasifiki, hala, pehē ke tō hina, tō hina e Tonga. Haʻu e Tonga ki heni. Ke sio ʻoku ʻiate ha Haʻamoa pe ko ha Fisi pe ko ha matakali heni. Tonga ʻoku ʻalu mo ʻiate. Te ke sio ʻi he tama Sōleki, ʻoku ʻi ai ʻene fuʻu loli. Meʻa, fine mātuʻa, pisinisi, falekoloa, mo e hā, mo e hā. Ko e Tonga, ko e Tonga. ʻOku hangē ʻa e ʻasi ʻa e Tonga heni, ko e ʻasi ko ē ʻa e kau Siu. Ē? Kakai Siu, kakai poto heni. Ko hai ʻoku ne puleʻi e paʻanga fonua ko eni? Kau Siu. Hai ʻoku ne ngaohi e mahafu lelei taha ʻi ʻAmelika ni? Kau Siu. Kakai poto. Faʻahinga poto ko Solomone. Kei maʻu. Pea ʻikai lava ʻe ʻAmelika ni ʻo tuku ange e kau Siu mei ʻAmelika ni. He ko nautolu ʻoku nau puleʻi e paʻanga mo e meʻa kātoa e fonua ko eni. Te ke lele he fonua ko eni ke sio ha fuʻu fale lahi mo pea. Ko e Siu, ʻe kumi atu ko e Siu ʻoku ne ʻouna ia. Pea pehē mangamanga mai kau Tonga ia ai. Fuʻu ʻiate. Ko e hā, mo e hā. Meʻa pē ko e maʻu e paʻanga ʻoku ʻi ai e Tonga ia. Mahino, ʻikai ke pehē ʻa Tonga, ʻa Fisi mo e Haʻamoa. No. ʻOku pē nautolu kumikumi ngāue maʻamaʻa pē mo e meʻa. Kau Tonga ʻoku ʻikai toe ha meʻa. Mamafa mei ngāue ka maʻu e paʻanga. Tonga pē gonna be over there. Pea ko e meʻa ia hoʻo fehuʻi ko ena ʻoku fai. Hā e meʻa ʻe fai ki heʻetau puleʻanga? Ki he kakai ʻoku sai. ʻIkai ke ha sai ia ai ko e kapau ha pato. Ko e kakai hanu, kakai lāunga. Mahino holi ke maʻu pē meʻa he foʻi nofonofo pē ʻo kaikai pē. Tapu mo houʻeiki mo e meʻa. ʻOku ui ia ʻi Tonga he mātuʻa ko e taimi ko e teʻekehe. ʻE te kai pē mei he paʻanga e puleʻanga mo e meʻa. Taʻe fai ha ngāue. Fakapapau te kai ka tuku e ngāue, pea tāpuni e ngutu kotoa. Fakapapau te kaikai pē fafanga ʻete fānau, kaikai ke te fai ha ngāue maʻa e fonua. ʻOku ui ia ko e teʻekehe. Tapu mo houʻeiki. Mahino? Ko e fehuʻi naʻa ke pehē, ko hai ʻoku tonu ke, ʻoku sai ʻi fale. ʻIkai ke ha taha ia, ʻoku sai kātoa pē kakai ai. Ka ko e kapau ko ha patoa koe. It's no good. ʻOku. Ke sio e fakatau hoosi ko ē naʻe fai ʻi loto. Ko ia. Ko hai meʻa naʻe ʻalu ʻo sika ʻo tokoni palēmia? Ē? Ko hai meʻa naʻe ʻalu ʻo tokoni palēmia? ʻIkai hano mali ke tokoni poupou ki he puleʻanga Tonga. Ko e tokoni palēmia ko e fuʻu pou ia Tonga. Ka ko hai meʻa naʻe ʻalu ai e kakai pehē ʻo nofo hē? ʻO tokoni palēmia, taʻe ʻi ai ha mali ke te tokoni ki ai, ʻai e foʻi, ʻai e meʻa ko ē, tokangaʻi ke fai hoʻo lotu, tokangaʻi kole ki he ʻEiki, ke tāpuni, ke tāpuakiʻi e fonua mo e meʻa. Sio, sio ki he palopalema. Ko e hā, ko e hā, ko e fakatau hoosi. Ko e fakatau hoosi ia. Pea ne ʻalu fakatau, ʻuluaki fakatau hoosi naʻe fai ʻi Tonga ko ʻAkilisi. Ne ʻalu ʻo taki e kau faifekau ke ō tufaki e ongoongolelei, ʻene kiʻi meʻa ko e ongoongolelei ko e meʻa ai. Ko e fakatau hoosi ia. ʻOsi ange ko ē pea ʻalu ia ki he mate mātuʻa, ʻalu ki he lohiakiʻi ia, ʻikai ke ʻave ʻa e vahevahe tau ia ki he kakai. Ko e fakatau hoosi ia. What the difference? Ka ʻi ai ha patoa ʻi loto Fale Alea. ʻIkai ke sai ia. Te nau tala meʻa kotoa ko. Te u tala atu e meʻa ko eni Sylvester. ʻOku ke ʻilo, ʻoku ke ʻilo meʻa ko e ngāue. Ē, ko e palopalema. Sio ki he meʻa ko e tanu hala pe ko e langa ko ē Nukuʻalofa. Te u tala atu e meʻa ko eni. ʻIkai ke fita ano ka te u tala atu. Naʻa ku ʻalu ʻo langa hoku fale ʻi Tonga. Ko e ʻeke ko e kakai, ʻaisi, naʻe fiha e foʻi ʻa e fale. Pea nofo au ʻo fika atu pē foʻi sino ʻi fale. Ko e tala atu ko ia. Teʻeki ai ke kau atu ʻa e uafu. Teʻeki ai ke kau atu ai. ʻOku toe ʻalu hake paʻanga ia ko ia mo e meʻa ia ko ia ʻo tatau pē mo e foʻi sino ʻi fale. Te ka naʻe ʻikai ke kau ia he tala atu. Mahino, kapau te nau sio mai nautolu ki ai. ʻAi e tanu hala mo e meʻa. Ko ena naʻe tala mai 200 miliona, ko ena ʻoku toe ʻalu hake pē ia, ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ha meʻa. Ko e ʻai ē, ʻai ē, toe totongi ē, totongi ē, ʻosi ʻo tipiʻi atu ē, tipiʻi ē, totongi ē, ka tipiʻi, ke fai mo lele ngāue mo e hā, mo e hā, mo e hā. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamole, te nau tala nautolu ko e kaihaʻa ia. Te nau tala mole ko ia ko e hā, mo e hā. ʻIkai ke nau sio ki he fakaʻofoʻofa, mo e lava e ngāue, fuʻu taʻu ē 200, taʻe tanu e hala mo ngaohi e hala, koeʻuhi ko e faʻahinga meʻa pehē. Mahino? Ko ia. Mo e langa e fonua, te nau tala e kiʻi peni ʻuliʻuli mo e meʻa ko e kaihaʻa, mo e hā, mo e hā. ʻOsi ko ia, ʻikai toe ha kaihaʻa, mo ha meʻa lahi taha, hoko ʻi Tonga, ko nautolu. Ko e Fale ʻAisi ko e, naʻe ʻai foki ke ta ʻosi he ta afe ko ē ki he kau fakafofonga. Ka ko e ʻuhinga ʻoku afe au ki he kau fakafofonga, ka ke afe koe ki he PATOA. Ka ʻoku sai pē ia, ka ko e fehuʻi leva ʻe ua ʻoku ʻomai heni. Tasi, Ko ia, ko ia. Ko e kau fakafofonga, ko e kau PATOA, ko e kau fakafofonga. Ko ia, ko ia. Mahino? Ko ia. Pea ko kapau ʻoku ou afe ki ai ko ʻeku ʻuhinga, ko hai e tama ʻoku PATOA? Ko e fakafofonga ia. Ko e fakafofonga, ko e tama ʻoku ke ʻuhinga ki ai, ko e ʻikai ke sai. Ok. ʻIo. Moʻoni. Ko e ʻomai he mahino atu pē, mahino. Ke toe lau, fakalautelau. ʻIkai ke ta toe lau, fakalautelau, ko e ʻuhinga ko ʻeta taimi. Ka u kiʻi ʻoatu e kiʻi fehuʻi ʻe ua. Ua kiʻi fehuʻi ʻe ua ʻoku ʻomai he kau mamata. Ui fo pē foki ʻeta lelele ʻeta polokalama, ko e ʻuhinga ʻoku haʻu pē ko e fehuʻi kau tama ʻoku. We get the whole day. We get the whole day. Ko ia. Haʻu pē ko e fehuʻi, ʻalu atu. Ko e kiʻi fehuʻi eni ʻe ua ʻoku mahuʻinga ʻoku ʻomai he kau fanongo. Ko e fehuʻi ʻuluaki ʻoku nau tala mai. Ko e, kapau ko e palopalema e PATOA. Ko e ʻuhinga ʻene fehuʻi pea nau tala mai leva. Ko e ʻuhinga naʻe taimi ko ē naʻa ke ʻalu ai ko ē ʻo fili mo Sifa Tuʻuta Faiva. Pea hanga leva he kāinga puke ʻo fuaʻi e foʻi lula fua. Pea talamai leva nautolu ia. Naʻe hanga he kakai puke ia ʻo ʻave ʻenau falala ki he tama PATOA. ʻO hū leva Sifa ia. ʻA ia ʻoku nau talamai leva ko e hā e palopalema ʻoku ʻai ke tuli ai e kau PATOA he ʻoku ʻi ai pē kakai lelei naʻe totonu pē ke vakaiʻi fakalelei pē kau tama ko ē ʻoku ʻikai ke sai pea tuku nautolu kae ʻomai kau tama fetongi, kae ʻoua fuʻu fetongi fakakātoa. Ko e mālie, mālie tama. Ko ia. Mālie sio e tama. Ko ia. Ē? Ka ko e kiʻi sio ka e kiʻi tama, ʻa e tama ko ena ʻoku kiʻi sio nounou. Nounou, ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku ne pehē ko e hā e meʻa ʻoku ʻai ke tuku e PATOA, kapau naʻe fili e meʻa ia, ia Sifa Tuʻuta Faiva. Ko ia. ʻA ia ko ʻene sai, ʻa e PATOA. Ko ia. Pea ko fē sai ko ia? Ko fē sai ko ia? ʻIkai tau longoaʻa ia ai. Mālie. ʻOku ʻikai ke u haʻu au ke fakafekiki mo e, ʻoku moʻoni e tama ia. Ko ia. Ē? Ka ko e meʻa ko ē ʻoku hoko. Ko fē PATOA? Ko fē foʻi sai ko ia? Ko fē tama vīsone? Mo ʻene foʻi vīsone. Teʻeki ai ke mate naʻa tau sio, naʻa tau sio ki heʻene, ē? Ko ia. Te tau toe lau, te tau toe lau, te tau toe taʻaki, ē? Te tau toe taʻaki. Ko ia. Naʻa tau ʻosi sio kātoa pē ai. Ko ʻene fānau pē, mo ʻene kau fakatau hoosi, mo hai fua. Ko ia. Nautolu pē naʻa nau kai e melia. Naʻe ʻeke atu he meʻa, Fanguma ko mou lele ki fē, mau lele ki hē, kai e mā pātele, he ʻosiʻosinga mālie. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku tau meʻa ai he taimi ni. Moʻoni, moʻoni e tama ia. Moʻoni e tama ia koeʻuhi. Ko e foʻi Sifa pē, tau pehē pē ko e foʻi sino Sifa. Ko ia. Mahino? Ko ia. Naʻe sai, fili, ko e anga ia fili, maʻu ia Sifa. Ko ʻeku lau ʻaku ko ē ki puke. Ē? Ko ia. Kapau naʻa mau mate fakataha pē, ma mate masiva pē. Te u kei tokoni pē au ki puke. Ko ia. Ko e lau ʻena foʻi ʻai ko ē, ʻo ʻai mai ko ē, ʻo ʻai mai ko ē, ʻoku hā mo hā mo hā. ʻO nautolu tohi hē. Ē? Welcome. Go ahead. Ko e hangē ko e tama ko ena. Welcome. Ka ko fē PATOA? Ko ia. Hā e meʻa ne iku ki ai? Ko fē foʻi lelei ko ia? What happened ki he foʻi lelei ko ia? Ko e foʻi lelei ia e taimi ko ē naʻa nau palēmia ai. Ko ia. Naʻe lave e Tonga ʻi he foʻi lelei hala. Vahevahe taau, ʻata ki tuʻa, hala. Nothing. Nothing. Ko ia. Ko e tama ko eni naʻa ne fai fehuʻi. Mahino ʻaupito hoʻo tali. Pea ko e anga pē ʻene fakatalanoa ʻana ia ke hifo ʻetau polokalama mo fakaholomamata e polokalama. Ka ʻoku ne talamai ʻoku mālie ʻaupito e tali ia ʻoku mahino. Ko e ta kiʻi foki mai muʻa e Fale ʻAisi, ta fakaʻosi he puleʻanga. ʻOku ou tui ko e puleʻanga ko kinautolu, he ta faʻa polokalama, ta faʻa fakamahino pē ki he kakai. Ko kinautolu ʻoku nau pule he taimi ni, ko kinautolu ʻoku ʻi ai e mafai, ko kinautolu ʻoku nau fai tuʻutuʻuni ki he tukuhau, ko kinautolu fai tuʻutuʻuni ki he paʻanga, foaki atu he kakai mei muli ʻo ʻalu atu ʻo maʻu ai ʻa e paʻanga e fonua ki he budget mo e meʻa ko ia. Ko e hā hoʻo vakai, ko e konga eni ʻoku fehuʻi mai ʻe he taha heni ʻoku ne fehuʻi mai. Ko e hā hoʻo vakai ki he tanu hala ʻa e puleʻanga? ʻOku tukuakiʻi foki ia he kau fakafofonga ko ē ʻo e PATOA. ʻOku filifilimānako. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻuluaki tanu pē ʻū vāhenga ia ʻo e palēmia, ko e vāhenga kau minisitā kātoa, ʻe ʻosi nautolu he taʻu. Kaveta. Ko ia. ʻOku ke puna he meʻa ko e vakapuna. Ko ia, ko ia. ʻOku ke ʻilo ʻe tala mai ko e uoni ko e kapau ʻe ʻi ai ha meʻa fakatuʻutāmaki he meʻa. Pea ʻe tō hifo e fuʻu meʻa mānava, ē? Ko ia, ko ia. Ko e fakahinohino ʻoku tala mai, ʻuluaki tui ho meʻa. Ho meʻa mānava ke ke moʻui. Ko ia. Pea ke toki tokoni hifo ki ho tama, ko ho kiʻi leka ai pe ko ho mali ē. Ko ia. Toki tokoni ko ia. ʻUluaki tui ho fuʻu meʻa ʻo. Ho fuʻu, ʻo kapau hoko fakatamaki, ē? Meʻa mānava. Ko ia. You know what I mean? Ko ia, ko ia. ʻUluaki tui ia. Mālie. Pea pehē ʻetau pē ʻetau anga ko ʻetau ngāue ko e puleʻanga. Ko ia. Tau vili kikihi ke tanu e hala. Ko ia. Ko e palēmia. ʻUluaki meʻa ʻe fai ko ʻenau patō he palēmia. Tanu ʻene hala. Tau sio ki ai ʻa Tonga. Ko ia. Pea ʻalu mei ai. Hokohoko he kakai ko ē naʻa nau loto lelei pea nau tali e foʻi meʻa. Ko ia. ʻOku ke sio ki he anga ko ē e patoa. Ko ia. Ke sio ki he anga ko ē kakai ko ē. Ko ia. ʻIkai ke nau tali. ʻOho mai nautolu ia ko eni, ʻoho mai nautolu ke tui e kupenga. ʻE manatuʻi e ngaahi mataʻi-ika ko ē kupenga moʻui. Ko ia. Ē? Ko ia. Manatuʻi e tafua. ʻO nautolu ia ʻoku ʻoho kai mai, ke fai mo ʻai ʻenau meʻa nautolu. ʻA ke nautolu naʻa nau against, pe fakaangaʻi. Ko ia. Pe tala ʻoku hā mo hā. Mahino, Sylvester? Mahino, mahino, mahino. Tokanga ko ē ki he meʻa ko ē, ʻe fakahinohino ko ē, meʻa ko ē ki he fakatuʻutāmaki. ʻE vakapuna. Tala mai he kapiteni. Wear your thing first. You, ē? Ko ia. ʻUluaki tui koe. Pea ke toki tokoni ho tafaʻaki. Ko ia. Pehē tofu pē, ʻa e meʻa ko ē ko e ngāue he puleʻanga. Ko ia. Ta ʻuluaki ʻai kita ke te sai, ke sio mai kakai ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku te fai. Ko ia. ʻE tanu e hala, ʻo felau. Ē? Ko ia. Sai e meʻa. Ka te toki tanu atu e, ʻuluaki tanu e meʻa, ko e feituʻu ko ē naʻe sai. Naʻe nau siʻi. Ko e hā e meʻa ʻe tanu ai ʻa Kolomotuʻa, ʻa e fuʻu kakai ʻoku nau fakaangaʻi e puleʻanga. Mo e houʻeiki. Ko ia. ʻE Kolomotuʻa. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻai ai ke tanu? Ē? Ko ia, ko ia. ʻO ki puke mo taʻaki mai laʻitongo mo kele ʻo tanu ʻaki. Ko ia. Ē? Ē, ʻoku hao foki ʻa puke ia mo meʻa ʻoku tanu foki nautolu ia he ʻoku kau foki e minisitā foki e fakafofonga ē mei he vāhenga ko ia ʻa puke. Ko ia. Ka ko e, ko ia, ke tafaʻaki ko ē, e langa ko ē puleʻanga, ʻoku tau sio atu fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻū langa. ʻA tautefito ki he ʻū fale afā, lahi ʻaupito e ʻū fale afā kuo ʻosi langa he puleʻanga. Ko e langa ngaahi holo ʻa e community e kakai fefine, fakaʻofoʻofa ʻaupito mo e ngaahi holo, hono langa holo he ngaahi feituʻu. Ko e lotu ʻaukai, kei lele pē, ko e ʻuhinga ko ʻenau pehē ʻoku kei monūʻia Tonga, kei kau pē ʻa Tonga he hao he COVID-19. Ko e neongo pē hono, ko ia. ʻOku ou fie lave ki he meʻa ko ena lotu ʻaukai. Manatuʻi naʻa ta kiʻi lave ki ai. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻA e fakaangaʻi ko ē lotu ʻaukai. Ka ko e siʻi finemātuʻa kuo tokoni ki he polo e foʻi ʻakau mo e meʻa. Mahino? Ko e ʻuhinga ke vahe. Ka naʻa ku tala atu e meʻa ko ē. Ko ia. Ē, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻa e kakai fefine, mo e mahuʻinga ko ē lotu. Taimi ko ē ʻoku nau fakaangaʻi. Ko ia, ko ia. Pea ʻosi e tana ma pehē hifo e taki polokalama taua mālōlō. Haʻaki mai fuʻu matangi mei Fisi. Ko ia. Manatuʻi. Ko ia. ʻOku ke sio ha meʻa pehē, ʻa e meʻa ko ē ko e lotu. Ko ia, ē? Ko ia. Tala mai ko e matangi ena ʻoku ʻalu atu. Ē? Ko ia. ʻOsi ʻa Fisi, lailai ʻa Fisi ko Tonga, tali mai te mau ʻalu atu. Ko ia. Haʻu e matangi. Ofi mai ki Tonga ʻa e maki taimi tuʻumaʻu e matangi ai. Ko ia. Ke sio ha meʻa pehē. ʻA e lotu. ʻA ʻene fuʻu ʻiuteni ʻana. Mai, ko ia, hangē ko e meʻa ko ē ʻi Nuʻusila mo Tonga meʻa ko ē. Roundabout. Roundabout e matangi ia. Tafoki ia ʻo afe. ʻAlu ia he. Puli ia. ʻAlu he feituʻu kehe. Ko ia. Ko e hā e ʻuhinga, ko e lotu. Ē? ʻOku ke sio ha matangi kuo maki taimi. Pea ʻiuteni. Pea roundabout. Ko ia. ʻO mole he vaha. Mālie. Ko e ʻuhinga ko e lotu. Naʻa ke sio e motuʻa ko ē naʻe palasitā e laʻe. Tolu hengihengi. Ē? Ko ia. Pea ʻilo naʻe ʻi ai drugs he kā, e fuʻu palēmia, naʻe palasitā ē. Ko e hā e ʻuhinga, he naʻe ʻikai ke ʻi ai ha finemotuʻa heka, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano finemotuʻa heka he kā. Ko e finemotuʻa kehe eni naʻe heka he meʻa. Ko e ʻuhinga e palasitā ai ko ē. Mālie ʻaupito e fakatalanoa ʻoku ke fai, ko ʻeta feinga eni ke ta hao hono tauteaʻi taua he kakai, ka ʻoku ke afe ki he tafaʻaki ko ia, ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e fakamatala. Ko e loi. Ko ia. ʻOua te ke tōʻonga koe he tauteaʻi kakai. Tauteaʻi taua he kakai. Ko e meʻa ʻoku fai, ko e tautauaki, tautāmate. Tautāmate. ʻOua te holomui. Kalo mai naʻa ke lave. Sai pē he ko e pulutousa foki ʻoku fai ai e fakaʻuli mo fai ai ko e meʻa, ē? Ko e ʻikai ke te afe. Ko e meʻa fatu, ʻoku fatu e penisini, ē? Ko ia. Faingataʻa ke moʻui, pea ka moʻui, fiu feinga ke mate, ē? ʻOua, kaka he moʻunga, kaka he ʻakau. ʻOku ʻi ai e fiemaʻu heni ko e faʻahinga mahuʻinga, ko ʻetau nofo foki mei muli ni ē Fale ʻAisi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tokoni ʻe taʻeʻaonga ki Tonga. Ko e hangē ko ena naʻa ke talanoa ki ai, ko hoʻo laku paʻanga ko ena he fuʻu taʻu eni ʻe fiha ngeau, ʻe fiha ngofulu ʻoku ke ʻi ʻAmelika ai, ko e tokoni kotoa pē ʻoku ʻaonga ia ki he fakalele fonua pea ko e meʻa taha kotoa pē. Ko e meʻa eni ʻe taha ʻoku fai ia he kulupu ko eni ko e PATOA, ʻoku nau langa e fanga kiʻi fale kakai masiva ʻi Tonga. Ko e hā hoʻo vakai ki he langa fale ko eni, siʻi fiefia mai e fanga kiʻi kakai tokolahi Tonga he hono langa honau fale. ʻE Savesa, fakaʻofoʻofa ia, kau lelei ia kia nautolu. Sai, fui, fui, ʻikai ke tau lava tautolu ke lea ki ai. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau pehē atu ai, ʻenau meʻa ko eni ʻoku fai, ʻoku nau tala holo ko e fakatau hoosi. Ko ia. Ko e fakatau hoosi ia. Oh. What the difference? Come on, man. Okay, okay. You know what I mean? Ko ia. Monūʻia ka ko e siʻi kakai ko ena ʻoku fai ki ai e tokoni. ʻE tau pehē pē au kapau naʻa ku masiva. Ka ʻomai ha kakai, ko hē, mālō. ʻEiki ē, mālō, ʻe ʻofa. Mahino. Ka ko e hā, tau fakatotolo, tau fua lula ki he meʻa ko ia. Ko ia. Why? They sell something. Mahalo ko e fakatau tuli. Mahalo ko e fakatau e tutua. Ko ia. Mahalo ko e fakatau atu e kiʻi laʻi tutu, kae maʻu mai e kiʻi laʻi meʻa ʻoku, you know what I mean? Ko ia, ko ia. What's the difference? Ko ia. Naʻa ke, ta fakaʻosi ʻaki e foʻi fakakaukau ko eni. Naʻa ke fokotuʻu foki ʻanenai, ʻoku totonu ke ʻi ai ha fakafofonga ia mei Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika. Pea kapau ʻe aʻu ʻo maʻu ha fakafofonga Fale Alea, ʻave ha fakafofonga kakai fefine, pea ʻave. Ka ʻoku pehē he tokolahi ia, he niʻihi ia kuo nau ʻosi talanoa mai ki he ngaahi polokalama kuo fakahoko ko e hā e meʻa ʻoku tau toe feinga ai ke tau toe ʻai fakafofonga pē ke tau toe ō kaunoa he ʻū meʻa Tonga, tau ʻave pē paʻanga ke tokoni kia nautolu. Kae tuku e ʻū meʻa meʻa ke siʻi maʻu atu ha moʻui ai, fakafofonga atu ai kakai Tonga. Savesa! Ko ia. Savesa! Ko ia. Savesa! ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e tau ʻalu ʻo toko, ʻo faka-, Ko ia. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e ʻū matapā ʻi muli. Ko ia. ʻE lava ke tau avangi. Mona. Ko e ʻuhinga ko e tau kau ki he meʻa ko ē. Kapau te u ʻalu atu ki ha ʻapiako, ko e fiemaʻu e nāunau motuʻa ko ē ʻapiako. Haʻu ia hū ki Tonga. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻA e tohi mo e meʻa. Haʻu ia hū ki he fanga kiʻi tohi Tonga. Mo e ki he fanga kiʻi, pe ko e nāunau, pe ko e paʻanga, pe ko e hā. Ko ia. ʻE tipeni ia ko e ʻalu atu ko hau, ko e meia au mei Tonga. Ko ia. Ko u kau he Congress ko ē ʻa Tonga. Ko ia. Fakataha Tonga. Ko u kau he Fale Alea. Ko e fakafofonga au. Ko e haʻu ke, ʻoku ʻi ai e paoa ai. Ko ia. Pea kapau ko e te u ʻalu ki Washington DC, ʻoku ʻi ai hoto paoa. Ko ia. ʻOku ʻi ai hoto tuʻunga. Ko ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e tau ʻalu ʻo honoa ia nautolu. Ko ia. No. No, come on. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e ʻū matapā. Ko e fonua ko eni ko e fonua ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku falala ange. ʻOku ke sio ka ʻoku ʻalu ko e lele ko ē ki Tonga. Ko ia. Ē? Ko ia. Nau haʻu mo ʻeku laʻi kaati ko e laʻi tā. Faʻo holo pē ia. ʻOku ʻalu pē ʻeku tā mai e meʻa mei airport. Naʻa ku ʻomai e fine motuʻa mei Tonga. Ko ia. Talaange ke haʻu ʻo meʻa. Tā mai e fine motuʻa ko eni puke ia he immigration ʻi malaʻe. Ko ia. Ko e tā ia atu he immigration. ʻE, tuku ange fefine ko ena ʻe haʻu. Tā mai ʻoku ʻikai ke haʻu ia mo ha kato leta, ʻoku ʻikai ke ha vala. Ko e tā, naʻa ku talaange ke haʻu telefua, he ʻoku ʻi ai pē vala ia heni. Mahino? Ka ʻoku ʻi ai mo e loki heni, ʻoku ʻi ai mo e moheʻanga mo e tauvele 30 mo e vala, naʻa ku talaange haʻu. Fele e vala. Tuʻutāmaki pē ia. Ko ia. Mahino? Ko ia. Pea u lele atu eni ai, ʻalu ʻo mālea mo e fine motuʻa ko e Siaina. Tō hake ʻeku kaati ʻo talaange siʻi he, naʻa ku lele ki he Fale Alea ʻo Tonga. Pea ko au, naʻe ʻikai ke u mahamahaki, ka naʻe ʻosi lava au ia, lohi ʻaki au, ka naʻe ʻosi lava au he. Pokepoke. ʻOi, ia, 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 ia. tai e meʻa, ʻa e meʻa, e sitapa. Tuku ange mai finemotuʻa. Ke sio ki he paoa ko ē ʻete meʻa ko ē mei he puleʻanga. Mahino? Ko ia. ʻOku tonu ke ʻi ai mo e tau kau hau ko ē pihia heni, mei Tonga, ko e tā atu pē ka talo pe ko hai e fakafofonga he taimi ko ia. Ko ia. Taʻofi e talo. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko ʻetau ō kau noa ia. Ko e ʻuhinga ʻoku tau hanga ʻo vangi e meʻa lahi ʻi he fonua ni. Ko ia. Ko e ʻuhinga ko ʻetau kau ki ai. Mālō ʻaupito e Fale ʻAisi, ʻoku ou tui kuo ʻosi fiefia ʻaupito e kakai he tuʻu he taimi ni. Talamai ko e lahi e kau komeni ʻoku nau talamai. Maʻa lahi atu e polokalama Pulutousa. Ko ʻenau talamai pē ke ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻenau fanongo atu ki ho leʻo. Pea ʻi ai pē mo e niʻihi ʻoku nau talamai ʻoku nau ʻofa atu kiate koe, neongo ʻoku ke fehiʻa ange kia kinautolu, ka ʻoku nau ʻofa mai pē, pea ʻoku ʻi ai pē mo e niʻihi ʻoku nau talamai. ʻOfa. Felau ko e fuʻu Pulutousa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia. Ko e anga pē, ko e anga ʻetau politiki, ʻetau fetukuaki. Ka ko ʻetau feʻofaʻaki ʻatautolu heʻikai taʻofi. Heʻikai taʻofi e feʻofaʻaki, ko ia. Kuku, hangē ko e maʻeke ʻanenai. Ko ia. Toho lula. Ko ia. Who pulled the trigger? Ke tau pehē ai. Ko ia. Who pulled the trigger? Ka mou kātaki ʻo kapau ʻoku mau tō atu. Ko ia. Ka mou kātaki ʻo kapau te mou tō mai. Ko ʻetau feinga ha lelei ke tāmateʻi e fuʻu meʻafana kuo pā. Ko ia. Pea kuo movete. ʻA e movete pea kuo vela vela pea kuo mate mate pea kuo. Ko ʻetau feinga ha meʻa ke toe langa Tonga. Ko ia. ʻOku ou tui ko e te fakamāʻopoʻopo mai ʻeta polokalama e Fale ʻAisi. ʻOku ou tui ko e ʻosi ia ʻeta polokalama ki he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fehuʻi ʻe toe tuku mai he kāinga, ke toe ʻoatu, ke fai ki ai ha fakatalanoa. Ka ʻoku sai pē foki ia ko e hangē ko ē naʻa ku talanoa ʻanenai, ko e foki ko ha fakaʻosi eni e polokalama. ʻE ʻi ai pē ngaahi taimi he taʻu ni te ta, kuo pau pē ke foki mai ke fakahoko ngaahi polokalama mo fakaʻāʻā ʻi hotau kāinga fanongo, ngaahi meʻa fakapolitikale mo e meʻa, pea tau toki. Kae ʻoatu e faingamālie ko eni ke ʻomai haʻo fakamāʻopoʻopo mai ha toe meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke lea ki ai, kimuʻa ke ta māvae he efiafi ni. ʻOfa atu Sāpeta, ko e kiʻi meʻa pē meʻa ʻoku ou fie nofo ki he, pe ko e kiʻi motuʻa ka talo. Ko ia. Motuʻa ka talo ʻoku siʻi lele foki he Fale Alea pea ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo poupouʻi ʻa talo. ʻOku ou kau he poupouʻi ʻa talo. Ko ia. Ko e tangata ʻoku, he naʻa ku ʻalu ki Tonga ʻeke heʻene foʻi foki mai. Talamai he tamai, falala ange tamai, tamai, ko e taka. Ei, naʻe fēfē ʻeku haʻu ʻi Siana mei ʻAmelika ʻo lele. Talamai, masiʻi. Kapau naʻe toe ʻasi mai masiʻi naʻe lele masiʻi ia. Ko ia. Fiu ʻa e kakai ʻo nau kumi pe ko fē ko e tama. Naʻe ʻikai ko e meʻa. ʻOku ʻiloʻi, naʻe haʻu ʻa talo pe haʻu pe naʻe toe foki. Naʻe ʻikai ke ʻalu ʻo malanga meʻa holo mo. Ka naʻe kumi he kakai e tama. Ko ia. Ē? Ko ia. He ko e fuʻu meʻa ia ʻoku mahuʻinga ke tau koneki ko ē mo e meʻa. He, naʻe talamai he tama ia ko ē ʻi Tonga, talamai masiʻi. Ko e siana ʻoku kapau naʻe meʻa ia ʻe lele. Ē? Ko hono maumau he naʻe ʻikai ke, naʻe meʻa pē ko ē pea ʻikai ke toe ʻasi mai masiʻi. Ko ia. Ē? Ko ia. Fiu ʻa e kakai ʻo nau kumi ko fē ko e tama. Ko fē ʻa talo. Ko ia. Ē? Pea ko eni ko talo eni. Ko talo eni ʻoku foki atu ko eni. ʻE foki atu ʻo lele. Pea ʻoku ou poupouʻi lahi. ʻI he ʻū ngaahi meʻa lahi pē heni ʻoku ou sio ai. Community, meʻa fakasiasi, meʻa fakahā ʻe Tonga, ʻa Tonga ʻoku fai heni, San Francisco, ko talo ʻoku ʻi ai. Ē? Ko ia. Pea ʻoku, hangē ko e ʻofa atu ki he motuʻa ko ena ko Lasike. ʻOku tokoua ko ena ko e motuʻa ko e ʻeiki ko ia, Lasike. Naʻa ma nofo, tupu hake pē ʻa Lasike ko e kiʻi viʻi. Ē, ma nofo holo pē ʻi San Mateo. Ē? Ko ia. Pea ko e ʻalu atu ki Tonga, pea ʻoku ou fanongo atu ʻoku ne fai foʻi meʻa lelei. Naʻa ku tohi atu pē kia Lasike, ʻanepō pē ko e, ʻo pē Lasike, te u saute ʻi koe. Ē? Pehē ʻoku nau taha mo e patoa, mo e, seki e fuʻu meʻa ko ia. Ko ia. Fuʻu meʻa fakaofo ia. ʻOku ke ʻilo e fofoʻanga, ko e fuʻu meʻa foki ena, pouʻi ʻe nautolu e patoa. Sio ka ni ʻoku mahuʻi mai patoa, ko e patoa ni ʻoku nau ōmai nautolu tekeʻi. Ē? Ko ia. ʻO tekeʻi e meʻa ko eni ʻa Lasike mo e ʻū meʻa ko ia. Meʻa fakafiefia. Meʻa fakafiefia. Pea hangē ko eni ko ʻeku kiʻi meʻa ko eni. Ko ia. ʻOku ʻofa atu kia moutolu. ʻOfa atu kia Lasike, ʻofa atu kia Talo, mo e feinga ʻoku fai. ʻOku ʻofa atu ki he Tonga kotoa. Tonga. Ko ia. ʻOku tau fiefia. Tau kei nofo. hotau kiʻi puleʻanga fakatuʻi. Ke mou sio mai ʻi Hauaiʻi, siʻi kakai ʻenau, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa feinga ki ai kau Hauaiʻi, ke nau get together, ke feingaʻi ke toe fakafoki mai e nofo tuʻi ʻa Hauaiʻi. Hauaiʻi, ko ia. ʻIkai toe lava. Too late. Ko Tonga ʻoku kei tolonga mai, pea ʻoku monūʻia ʻetau kei nofo tuʻi. Pea fakahā ai ki māmani, ko e nofo tuʻi, ʻoku hangē pē ha nofo hēvani. Ko ia. Ko e nofo hēvani, ʻoku nofo tuʻi. Salivesitā, ʻofa atu kia koe mo e fāmili. ʻOfa atu he Tonga kotoa. Tau toki sio. ʻOfa atu he kau muimui, kau pulutousa. Pea tā mai pē kau pulutousa heni Sākalamēnito, kau tama heni tā mai. Ei, ʻikai mo hopo ki loto. Ka ko e anga foki e pulutousa ko ena atu. Ko e ta holomui ʻa taua ko e kau frontline ia ko ē ʻe tū. Ko ʻenau ʻatu ngana tō hangē ko e lau lāpuna ko ē ʻa ʻAmelika. Ko ia. Pehē māʻolunga, pehē mālalo, toe haʻu mo e ʻū vaka uku ia. He ko e fuʻu vaka uku ia ʻe ua ʻAmelika ni, ha feituʻu pē ʻoku na tētē ai ʻi māmani. Te na fakaʻauha ʻena ua ʻAmelika ni kātoa. Pea hangē ko e lea ʻa Trump, ʻoku ʻi ai e mahafu ʻa ʻAmelika ni. ʻOku ne loto he ʻaho mo e pō, ʻoua naʻa ngāueʻaki ʻe ʻAmelika ni ʻi ha faʻahinga meʻa. Ko ia. Hangē ko e lau, ko e meʻa pē eni ʻoku tau sio ki ai. Tau sio pē ki heʻetau kiʻi lotu pē ʻi Tonga. Tuku ange politiki, tuku ange meʻa kātoa, tuku ange hā mo hā. Tau feʻofaʻaki, mo e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi, ʻofa fakahēvani, ko e ʻofa nofo tuʻi ia. Leveleva e malanga, tau atu. Mālō ʻaupito e Fale ʻAisi, pea ʻoku fakamālō lahi atu he polokalama ko ē ʻoku fakahoko he ʻaho ni. ʻOku ʻikai foki ke sola e kāinga ki he taimi ʻoku ke ʻasi ai, pea mo e pulutousa, ko e hangē ko e lau ko e meʻa fakailifia atu e taimi ko ē ʻoku ke ʻasi mai ai ki he malaʻe politikale. Pea ʻoku fakamālō atu he lava lelei ʻeta polokalama fakaʻofoʻofa ʻaho ni, fuʻu kakai ko eni toko 100 tupu ʻoku mou mamata live ʻi he polokalama, pehē foki kiate kimoutolu ʻoku mou mamata mai pē mei tuʻa ki he polokalama ko eni, ko e anga eni ʻo e fakakaukau ʻa e pulutousa, pea mo ʻene kau muimui ki he ngaahi ʻīsiu fakapolitikale ko eni kuo ma talanoa ki ai. Ko e fakaʻosi eni, ʻe kei lahi ʻaupito e ngaahi polokalama ke ma fakahoko atu he lolotonga taʻu. ʻAtā ʻaupito pē ʻa e ongoongo ni kiate kimoutolu, kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻiate kimoutolu ʻoku mou hangē ko pulutousa, ʻoku fiefia ke mou kau mai hono talanoaʻi e ngaahi meʻa fakapolitikale, fakasōsiale, fakaako, ʻi hotau fonua, fakaʻekonōmika, ʻoku ʻatā pē ke kau mai. Ke kau mai, ʻoku te ke ʻatā pē ke fakahoko haʻo, pea kapau ʻoku ke fiemaʻu ke fakahoko haʻo tokoni sponsor ha faʻahinga polokalama, ʻoku ʻatā kotoa pē ngaahi meʻa kotoa pē hangē ko ē ʻoku fai ʻe pulutousa. Haʻu pē ia ʻo sponsor ʻene polokalama ke lele, ʻoatu ai hono leʻo mo e anga ʻene tui, neongo pē ʻoku ke tui ki ai pe ʻikai, ka ko e anga ia e vakai ko eni. Pea ko e ngata ai ʻetau polokalama ki he efiafi ni. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ki ʻapi na, pea ʻoku ma kole fakamolemole atu, kapau naʻe ʻi ai ha ngaahi lea naʻa ma ngāueʻaki ʻoku fakamatatuʻa mo e nofo ʻa kāinga, ma kole fakamolemole atu he efiafi ni, ka mou meʻa, ka tau toki felongoaki ʻi he taimi ʻe toe foki mai ʻa pulutousa, ʻe toki announce atu pē. Ko e kiʻi fanongonongo pē eni ʻe taha ʻoku ʻoatu, ko ʻetau polokalama ko ē naʻa ʻamanaki ke fai he efiafi ni, ko e Fatu Fonua Foʻou, pea mo Piveni Piukala, ʻoku kiʻi toloi he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko e fanga kiʻi femoʻuekina, ʻe toki fakahoko atu e polokalama ko ia live atu ʻi he pongipongi ʻapongipongi, ʻa ia ko e taimi 10 pongipongi ʻa Nuʻusila ni, pea mo Tonga, ʻe fakahoko atu ai ʻa e Fatu Fonua Foʻou ʻi he 10 pongipongi, ʻa e Pulelulu ia ʻa Nuʻusila ni, ʻa ia ko ʻapongipongi ia. Toki fakahoko atu ai ʻetau polokalama ko ia, kapau naʻa ke mateuteu he efiafi ni ke ke mamata ki he Fatu Fonua Foʻou, ʻoku ou tui ko e fuʻu fakamatala ko eni kuo ʻosi hanga ʻe Fale ʻAisi ʻo ʻoatu mo e pulutousa, ke ʻosi feʻunga ai pē ko ē he efiafi ni ke lava ai pē efiafi ni ia, toki fakaava hake hoʻo polokalama ʻapongipongi, taimi 10 pongipongi, ke ke mamata ki ai. Pulutousa, ta māvae ai ka ta toki felongoaki, mālō ʻaupito e tokoni kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko mai ki he kautaha ni, pea mālō e maʻu polokalama lelei he efiafi ni, ka ta māvae kau ai ka ta toki felongoaki ha taimi hoko mai. ʻOfa atu kia koe ki Sākalamēnito ki hena pea mo e fāmili. Ko ia. Ko ia ai, ʻe kāinga, ko e hangē ko ē naʻa ku fakamatala ki ai, ko ʻene lava lelei ia ʻetau polokalama ko ia ʻi he efiafi ni, ʻa ia ʻoku ma fakahoko atu pea mo Fale ʻAisi he efiafi ni ki heʻetau ʻinasi kotoa ai. Ko ʻene, ko e pē fanga kiʻi fanongonongo ke fakahoko atu kiate kimoutolu, kimuʻa ke tau māvae he efiafi ni. Ko e tuʻu ko ē ʻetau polokalama ko ia ʻi he uike ni, naʻa ku ʻosi fakahoko atu, polokalama Fatufonua Foʻou, 10 pongipongi ʻapongipongi. Ko e polokalama ko ia efiafi ʻapongipongi. ʻOku toe ʻi ai mo e polokalama ʻe taha ʻoku fakahoko atu he efiafi ʻapongipongi, ko e efiafi Pulelulu ia. Ko e polokalama ʻoku ui ko e ʻIkale Vakai ʻi he ʻUnivēsi. ʻIkale Vakai ʻi he ʻUnivēsi, ʻoku fakahoko atu ia ʻi he taimi 6 efiafi ʻapongipongi, ʻa ia ko e taimi 6 ia ʻa Nuʻusila ni. Ko e polokalama ia ʻIkale Vakai ʻi he ʻUnivēsi. Efiafi Tuʻapulelulu leva, ʻoku fakahoko atu ai, ʻi he taimi 7 efiafi ʻa Nuʻusila ni, ʻa e polokalama community ko ia, Langa Fonua, ʻa Leimātuʻa ʻi Muli. Ko e ngaahi polokalama ia ʻoku lava ke fakahoko atu ʻi he uike ni, ko e toenga e ngaahi polokalama ki he uike ni, pea ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he lava ʻetau polokalama, ʻoku kei ʻi ai pē foki e fanga kiʻi tuʻuaki, ʻa e niʻihi ko ia ʻoku nau kei loto lelei ke nau kau mai he tokoni, hono sponsor ʻetau ngaahi polokalama, kapau ʻoku ke fiemaʻu kava, ʻoku ʻi ai e kava ʻoku kona ʻaupito ʻi Nuʻusila ni. Lava pē ke fakaheka atu ki ha fonua pē ʻi māmani, kapau ʻoku ke ʻi Nuʻusila ni, lava ke ke fakatau ia mei he None Kiti Kava Trading. None Kiti Kava Trading, ko e 021 0244 9168. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha kava ʻoku maʻa, pea fefeka, pea taufua, pea kona ʻaupito, ʻaupito, ʻoua naʻa ke fakalaka pea mei he None Kiti Kava Trading. ʻOku ʻosi ʻiloʻi pē ʻe he kāinga, pea mei he lolo ʻa e kautaha ko eni, e fāmili Lisala, ʻi he ngoue, pea mo e tō kava, lahi faufaua, pea mo kona. 021 0244 9168. Ko e kautaha finance ko ia ʻa Setaleki Tupou, pea mo e South Pacific Loan. Ko e South Pacific Loan ʻoku, neongo ʻoku lockdown ʻa ʻAokalani he taimi ni, ka ʻoku nau tokoni atu ki hotau kāinga Pasifiki. Tautautefito hotau kāinga Tonga, ʻi haʻo fiemaʻu ha fanga kiʻi nō fakavavevave, fiemaʻu paʻanga fakavavevave, ke tāpuni ʻaki ha faʻahinga fiemaʻu mo ha faʻahinga fatongia, ʻoku nau loto fiefia ke ke telefoni ange. Ko e vave atu hono approve ʻe he kau ngāue ia hoʻo nō. Ko e fika telefoni eni ʻoku faʻa ui pē ʻe maua mo Sitaleki, ko e telefoni ʻa e fakamoʻui. 0800 88 98 88. 0800 98 88. Ko e fika ia ʻo e fakamoʻui. ʻOku ʻi ai mo e kautaha ʻave uta ʻa e Tauʻatāina Freight, pea pehē foki ki he Faustina Construction, ka te u kolosi leva ʻo ʻoatu e fanga kiʻi tuʻuaki ko ia, kimuʻa ke tau māvae he efiafi ni. Ko ʻetau pehē pē South Pacific Loans, pea ke manatuʻi leva ko Sitaleki Tupou ia, pea mo e kautaha nō ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e South Pacific Loans. Ko e kautaha eni, kuo lauʻitaʻu ʻenau tokoniʻi ʻa hotau kāinga Tonga mo Pasifiki ʻi loto ʻAokalani, Nuʻusila. ʻOua naʻa ke tuku ke ke fuʻu faingataʻaʻia mo lōmekina koe ʻe he ngaahi moʻua mo e pila kehekehe lolotonga ʻetau fefaʻuhi mo COVID-19. He kuo ʻosi fakanaunau kakato ʻa e South Pacific Loans ke nau tokoniʻi koe ʻi ha faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu sēniti ai, ki haʻo kavenga fakafāmili, kavenga he lotu, fiemaʻu sēniti ke ʻave ki Tonga, pe ko e hā pē haʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave. Ko e South Pacific Loans pē te ne lava ke ne tokoniʻi koe. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui mai, pea ke toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke taila ʻa e fika ʻo e fakamoʻui, 0800 88 98 88. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi ʻi he fika 22 ʻo e Cavendish Drive ʻi Manukau, pe ko e ʻōfisi ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e Mount Wellington Highway pea mo e Penrose Road ʻi Mount Wellington. South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. Ko e fanongonongo eni ia mei he kautaha Faustina Construction ki he kāinga Tonga ʻo loto Salt Lake City. Lolotonga ʻetau fefaʻuhi pea mo e mahaki fakaʻauha ko e COVID-19, ʻoku kei loto fiefia pē ʻa e Faustina Construction ke kei hokohoko atu ʻemau ngāue ʻofa he faʻahitaʻu momoko ʻo e taʻu ni ki hotau kāinga Tonga ʻi loto Salt Lake City. Kuo mau fakahoko foki e ngāue ʻofa ni ʻi he taʻu kotoa pē, ʻo lave monū ai e ngaahi community kehekehe pē, pea pehē ki he ngaahi ʻapi Siasi Tonga ʻi he vāhenga Utah. Lolotonga e taʻu ʻe 20 tupu kuo mau ngāue langa ai ʻi he Utah State. ʻOku anga peheni leva ʻa e ngāue ni, te ke fua pē ʻe koe ʻa e ngaahi fakamole kotoa pē ki he nāunau ʻe fakaʻaongaʻi ki hoʻo ngāue, pea ʻe fakahoko leva ʻe he Faustina Construction ʻa e ngāue leipā maʻau ʻikai ha totongi, ʻo tatau ai pē ko e hā e faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ki he fakahoko. Mei he ngāue sima, driveways, basement pe step, sidewalk, pehē ki he langa haʻo deck, retaining walls, landscape, pe ko e hā pē ha faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ke mau tokoni atu kiate koe lolotonga e faʻahitaʻu momoko. ʻOua naʻa ke faingataʻaʻia he fetuʻutaki mai pe taku ʻoku mau sanitungua, he ko e fai pē ʻi he loto ʻofa mo e fie tokoni maʻau, pea ke ʻinasi hotau kāinga Tonga ʻi he fiefia ʻoku aʻusia ʻe he ngaahi community kehe ʻi he ngāue ʻofa ʻoku mau fakahoko. ʻOku hounga ki he Faustina Construction e ngaahi tāpuaki e moʻui ʻoku tau ʻinasi kotoa ai, pea mo e fakatauange ke kei ʻoʻona pē ngeia mo e langilangi he kihiʻi ngāue ʻoku tau lava ke fakahoko. Kapau ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻi he ngāue ko eni, telefoni mai leva ʻo lea kia Sione ʻAholokatonga ʻi he 801 425 5600. 801 425 5600 ʻi he Faustina Construction. ʻUpunga Mataiʻi, ʻoku malama fakatuputupulangi. Siʻotapapai, hei lalaia e fetaulaki. ʻO ka tuʻula, e anga tū e vaʻa Vavaʻu lahi. Ko e ongoongo lelei eni ia pea mei he kautaha ʻave uta ki Tongatapu pea mo Vavaʻu ko e Tauʻatāina Freight. Kāinga Tonga ʻo loto Aotearoa, ʻoku fiefia mo loto māfana maʻu pē ʻa e Tauʻatāina Freight ke fai fatongia maʻau ʻi hoʻo ʻave uta ka hoko ki Tongatapu pea mo Vavaʻu lahi. Hangē ko ha ʻave haʻo container, pasi, loli, katapila, pe ko ha faʻahinga meʻalele pē ʻi ha faʻahinga saisi pē. ʻAve katolā, talamu, puha, nāunau fale, ʻaisi, pe ko ha faʻahinga nāunau langa pē. Ko e Tauʻatāina Freight pē taha te ne lava ke ne fakatauʻatāinaʻi koe ʻaki ha totongi mātuʻaki fakatuʻi. ʻOku ʻikai ngata heʻemau ʻave uta ki Tonga, ka ʻoku mau toe ʻomai foki mo e container meʻakai ʻaisi tuʻo taha ʻi he māhina kotoa pē mei Vavaʻu pea mo Tongatapu foki. ʻOku kei hokohoko atu pē foki ʻemau ʻave taʻetotongi hoʻo katolā ki Tonga pea mo Vavaʻu. Pea ʻoku paʻanga pē 4,800 ʻa ʻemau container ki Vavaʻu ʻi Nōvema pea mo Tīsema. Pea ʻoku malava ke mau deliver atu ha faʻahinga puha pē ʻi ha faʻahinga lalahi pē. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu talamu kaumeʻa, ʻoku te fie laka ka ko e talamu heni. Te mau deliver atu pē haʻo puha pe talamu ki ho ʻapi, ke ke faʻo fiemālie ai hoʻo uta, pea te mau toe pick up mai. ʻOua naʻa ke fakakaukau ko haʻaku talaihanga mai. Ka ke aʻu tonu mai muʻa ʻo ke kiʻi ʻahiʻahiʻi ʻemau service. Pau, ʻofa, fie tokoni, pea lotoʻi fatafata māfana. Fetuʻutaki mai leva ki he fika telefoni 021 261 7537 ʻo lea kia Sēmisi Tauʻatāina. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻiate ʻi he fika 5 Fairburn Road ʻi ʻOtahuhu, ʻi he Tauʻatāina Freight. Efiafi